heno yn erbyn ymwysodwyr y Bala, oherwydd maen nhw ar dan ar y funud. Ia, mae Gavin ei tapus, rhediad dan y gwpan oedd hefyd yn rhywbeth nath ofyn amdan dechrau tymor, a maen nhw dal yn y gwpan cyngred. Felly, ia, edrych ymlaen i hwnna, ond heno, chwarae gartra, a fyrgylch da yma, maen nhw'n disgwyl rhywbeth. A jyst yn fyr o, nath Malcolm sôn y Bala ar dan weith, maen nhw'n dîm tipyn mwy cyffroes na yn y tymhorau diwetha. Chi'n meddwl bod rhywbeth digwydd tymor diwetha, Sean, mae beidio cyrraedd Ewrop i feddwl, mae amser i ni newid pethau? Ie, falle, ond pan mae Henry Jones, Chris Venables yn y tîm, mae rhywbeth yn gallu digwydd, ac Henry'n creu, Venables yn chwarae pyn bach uwch, fydd yna goliau heno, dwi'n siŵr. Yn bendant, diolch fawr iawn am y tro. Mae'n gyfnod y cofio, wrth gwrs, a fan hyn yn Aberystwyth heno. Mi fydd pobl yn cwrdd i gofio fel byddan nhw'r Ceia Pêl-drod, Ceia Rygbi, meisydd chwaraeon, trefi, dinasoedd a phen trefi ar draws y wlad dros y penwythnos. Y cyfan mor drawiadol gyda'r itgor yn atseinio o gwmpas coedlan y parc. Dyma'r tîmau i chi heno. Aberystwyth ennill o 5-1 yn y gêm diwetha yn erbyn Ebus, felly dim newid iddyn nhw. Mae yna ddau newid i'r Bala, enillodd o 4 i ddim yn erbyn y dre newydd. Stephen Leslie i mewn, i lle Lasana Mendes, gath Cerdyn Coch, a Johnny Spittle gynt o Aberystwyth. Ac am eich glwb arall yn y gyngred yn dechrau'n lle Sean Kelly. Dyma un o'r ser, dim amheuaeth yma ni. Paolo Mendes, 5 gol tymor yma, 2 penwythnos diwetha. Beth amdano hwn, Malcolm? Wel, mae Gaf yn meddwl byd yn oherwydd mae o'n cael un rwan well mewn safleoedd llefedydd o sgorio yn y cwrs cosbi na. Robles, lle mae hwn di dod o? Wel, na dditha chi o lle Nathan Burke ddoth o fo i'r Bala am treial cyn dechrau'r tymor. Mae'r gweddill wan yn hanesyddol, 11 gol y mob gysylltiaeth. Mae rhaid i Aberystwyth cadw llygad yn y boi no. Robles yn beryglus. Ychwanegwch Chris Venables hefyd. I'r pair gyda Henry Jones tu ôl yn bwydo. Yn achosi pob math o broblemau. Felly fod y noson gyffroes ar goedlan y parc. 4 pwynt rhwng y 5 ucha yn uwch gyngred Cymru. Mae mor agos a hynny, mae mor gyffroes a hynny. Gyda Aberystwyth i gwellio'n sylweddol hefyd dros yr wythnosau diwetha. Felly fod y noson gyffroes o un ochr y cair llall yn syth bin bant hynny. A'r Bala yn bygwth. Sôn am dechrau'r gêm ar y droed fain gan y Bala Spittle, 60 lladd, pelled traws, syth i fyny cwrs Cosby, Aberystwyth nhw methu delio fyny, ac rwan maen nhw'n ennill cic gornel. Cyfan yn y funud gynta, a dyna Chris Venables, captain y Bala, mor beryglus, a Henry Jones. Dewin yn bwydo y Bala, mae'n ôl iddo fe. Jones yn ceisio creu. Na fe, geith y fydde. Dyna ôl fi sôn gymaint amdano fe. Tony Caton, y dyn i hun. Gan arfer wrth ochr y cae yn y Bala. Mae'n ddegawd ers iddyn nhw esgyn i'r gyngred gyda llaw. 5 gwaith i cyrraedd Ewrop, cofia, ond ydyn tymor dwytha nath frifo fo mwy. Wrth fethu allan efo cyllid mwyaf mae rioed i gael, nath o fethu. Felly, mae yna bwynt i brofi i Colin Caton a i'r Bala tymor hyn.
Connor Roberts ar gic I Aberystwyth. Chwarae o'r chwythyr dde wrth I chi wylio yn y gwyrdd a'r gwyn, a'r Bala yn y coch, a'r Bala yn beryglus. Maen nhw'n glir. Robles yn herio am ddiffyn Aberystwyth, a mae'n gic gornel eto. Maen nhw'n fywio, gyda I sôn bod nhw'n mwy cyffroes tymor yma, Malcolm. Wel, maen nhw wedi dangos yn ei barod, oedd edrych ar Robles fan hyn. Mae o'n siapio I gorff I gymryd hon ar ei droi ddeg, Gramani. Twyllo fan'na, dod yn ôl ar droi chwith, ond nath Jenkins, dwi'n meddwl oedd y dyn, nath just blocio y croesiau na dod. O 2 funud sydd wedi mynd, mae'n gic gornel arall a Henry Jones eto, sy'n creu Connor Roberts yn ddiogel yn y gol ar fenthyg o'r seintiau tymor yma. Mae'n wedi bod yn dipyn o gyffeiliad I Aberystwyth hefyd. Mae yna rhyw deimlad, os mae Aberystwyth yn mynd I gael canlyniad positif heno, efallai gêm gyfartal, ond wrth gwrs efo buddigoliaeth, fi rhaid i'r gol geidwad gael gêm dda. Bala'n bumed ar ddechrau'r penwythnos, fel o'n i'n sôn, 4 pwynt o'r brig. 4 I ddim yn y dre newydd, yn erbyn y dre newydd wythnos diwetha. Aberystwyth yn taro 5 yn e-bus. Aberystwyth yn 9fed ar ddechrau'r penwythnos. Fe gollon nhw 6 o'i 8 gêm gynta tymor yma, ond dyn nhw wedi colli mewn 6 ym mhob cystadleuaeth hyd yn hyn. Wel, mae yna gol yn y dre newydd, am y dre newydd ar y blaen yn erbyn Cynarfon. Sam Ban sydd wedi chalu gol gynta i'r clwb. A'r cofis, maen nhw'n wych gartre. Falle bod ni'n stori wahanol oddi cartre. Ie, ti wedi sôn yma am rhediad Aberystwyth a ddechrau tymor. Ia, maen nhw wedi gwella wrth gwrs. Ond maen nhw ar 13 o bwyntiau. Dyna ni'n disgwyl. Mendes at Mark Williams. Chwarae'n ddyfnach. Yn ddiweddar I Aberystwyth. Yn bwydo. Yn gapten hefyd, Mendes. A Spittle yn I wylio. Williams. Ceisio creu chydig o le. Cymorth yn cyrraedd. Baines mor beryglus. Yn bwydo eto. Ie, os di Aberystwyth yn mynd I gyrraedd y 6 ucha, mae rhaid nhw gael 19 pwynt o rwan ymlaen, 31 pwynt o gwmpas cyfanswm yna fydd rhaid gael. Felly, 9 gêm I fynd, cyfartalu 2 pwynt y gêm. Ella mynd yr anodd, ond bendant bod o gwmpas y seithfad safle neu gwffio amdano hwnna. Matthew Jones, paratoi, gymryd y tafliad. Nôl at Jones, o mae'n groesiad dda. Bron mynd dros ben pawb at Price. Ond Bala'n ildio gic gornel. Ie, mae yna ddigon o le heno efo Aberystwyth chwarae 4 y cefn 2 yn eistedd. Mark Williams yn yr ôl rhif 10. Thomas Price a Joe Phillips yn lledyn chwarae Mendes I fyny llinell fan. Hon oedd y cic rydd i'r postyn bella. Bron yn wych o bas gan Mark Williams doedd. Mae'n reit siarp y tîm y Bala I chi mewn eiliad oherwydd mae yna igon o le I Matthew Jones o West Benston lawr yr esgill efo Bala chwarae 3 ganolgau yn gil. Mendes yn disgwyl yn y canol. Bala, dim problem. Cyrio at Henry Jones. A sgidiau glas. Andrew pawb. Mae'n mynd. O'n i'n cic honna, nosweiniau diwetha, cic honna Seintiau Newydd yn brwydro tu ar brig yn gyfartal. Fi wedi gweld mwy yn y 5 munud cyntaf, falle yn eistedd ni wythnos diwetha'n barod o waith. Wel, pawb yn dod I fewn i'r gêm heno, yn disgwyl gweld y dyn yma ar y bel digon yn dylanwadu ar Bala ar y droed flaen. Ond dwi'n meddwl gan bod Aberystwyth ar hyn o bryd wedi bod yn perfformio'n well nag oedden nhw ar ddechrau'r tymor, fe gen nhw rhyw syniadau gwahanol, fydden nhw'n ceisio meddwl reit, os da ni isio cyfanswm mawr o bwyntiau fel y Malcs yn cyfeirio tuag at yn y gemau nesaf, y gemau cartra sydd yn bwysig, a pam ddim mynd amdani mewn gêm, hyd yn oed yn erbyn tîm fel Bala. Yn ymosod eto, Williams, dros ben pawb mae'n mynd, Price, methu cyrraedd na flaen y gol geidwad. Ia, gwych o safle gan Sean Smith, y cefnwr chwith yma hyn, yn just gorwarchod os tisio yr amddiffynwr canol. Spittle, mae'n neud yn dda iawn, a wedyn mae'r golwr Tibets yn gweiddi'n gynnar I cymryd yr amheuaeth o'r awyr. Ond 4 y cefn, Burns, Spittle, Stevens a Sean Smith, 3 ganol cae Kieran Smith, Nathan Burke a Steve Leslie yn gil i'r Bala. A wedyn yr ymosodwyr sy'n ar dan, Chris Venables lawr y canol, Robles ar y chwith a Henry Jones. Be ydych chi'n dweud fi am Henry Jones? Dwi ddim yn wybod o ti Jerwydd oedd o'n tîm Cymru efo chi tymor dwytha doedd. Sa'n byd allai ddeud ti'n yn wybod dwi'n meddwl. Mae dalent o'n amlwg. Os fysa ni'n gorau enwi y chwaraewr mwy o talentach sydd gan ni yn y gyngrair, mi fysa Henry Jones yn rhestr
pump ucha pawb. Mae'r gallu yna. Colin Caton, sut wyt ti'n cael ar y bêl digon? Dyna di'r gyfrinach. Williams i Aberystwyth ar ergyd yn dilyn symudiad da, pasio cyflym. Dangos hyder allan i Aberystwyth. Thomas Price yn dangos i fi bechlau allu fo fyna ar fenthyg o Abertawe. Os dwi'n gywir, fo sy'n ei bel ma'n drwydd at Mark. Mark mewn un symudiad, faint o goliau gwych dydy weld o yn sgorio fan hyn efo'r just y swivel na dwi'n gael o'i lle. Mae o'n gwybod lle mae'r gol, sy'n rhaid fo edrych, mae'r postio ddim yn symud. Wedyn ar un symudiad cyfyd yr ergyd ar a just chwipio'r draws hwnna dwi'n bach yn lle trwy chanol i sgil anodd. Dwi'n sgorio, ysmys Awst, Mark Williams, ond fel ni'n gweld heno, mae fe'n chwarae yn ddyfnach, ond tan y ddiweddar oedd Aberystwyth ddim di ennill ers mis Awst, tan wythnos diwetha. Ddim di ennill gartre ers gêm gyntaf tymor, ond ni'n pwysleisio, maen nhw arediad tipyn gwell yn ddiweddar heb golli yn y 6 gêm diwetha. Golliad diwetha yn y gyngred yn erbyn y Bala. Ddiwedd mis Medi, wrth i ni weld y drosedd yma ar Smith. Ia, gwych gan Smith yn just rhyw signo chwaraewr ganol cae, Faz i mewn i'r dacl. Just gwadd efo Tita, wedyn cael ei gyffyriad rhwng dau chwaraewr a lawr am y drosedd. Be fydd Bala gynnig yma'n hyn dwch? Ie, dim ond y Seintiau Newydd sydd wedi sgorio mwy na'r Bala hyd yn hyn. Tymor yma, Henry Jones drosti eto, Chris y Coch yn brwydron, Price eto, ni'n gael tipyn o Price felly dric gan Edwards yn ddwfn yn ei hanner ei hun. Ie, be mae Bala di wneud yn well tymor hyn dol ydy faint o ail beli maen nhw'n codi fyny. Maen nhw y gora yn codi'r ail bel tymor hyn hyd yn hyn. Os mae'r dyn yma yn teimlo fod ei dîm o ddigon da i frwydro am y gyngrair, a mae mor agos tuag at y brig yn dydi. Maen nhw'n gorfod dod i gema fel yma yn Aberystwyth ar nos Wener. Pawb yn disgwyl i gweld nhw'n curo a troi fyny. Oherwydd yn aml iawn, rhyw sioc neu ddau. Dyna sydd wedi costio Bala yn y tymor y dwytha. Gwni weld sut maen nhw'n feddyliol os maen nhw o ddifri yn mynd i fynd am y gyngrair yma. Achos maen nhw mewn yng nghanol cyfnod o gemau ffafriol yn erbyn y clybiau'r hanner isaf 5 yn olynol. Felly dre newydd penwythnos diwetha, hon wedyn mae Ebus, Caerfyrddin a Pen y Bont yw'r gemau nesaf. Wel, le allan nhw fod erbyn Dolig. Ie, yn union. A dwi'n meddwl Lenny yn fwy na erioed. Da ni'n gweld gwahaniaeth rhwng y 6 ucha a'r 6 isa yn dydan. Bron o bod, fel mae rwan, dyna da ni'n ddisgwyl fel tuag at y tymor. Diwedd y tymor, gwni weld sut fydd pethau'n datblygu. Ond mae'n bwysig i glybau fel y Bala wneud yn siŵr bod nhw'n casglu pwyntiau gen y clybiau sydd wedi gweld fel y clybiau 6 isa ar hyn o bryd. Allan nhw'n gynnar tymor yma yn erbyn y Seintiau Newydd. Arwydd cynta o'i pŵer nhw'n amddiffyn maen nhw fan hyn, a mae'n groesiad hyfryd hefyd gan Baines. Dwi'n ni ddim yn sioc, mae Wes Baines yn berig bywyd i Aberystwyth. Fe oedd y prif greuwr tymor diwethaf, mae fwrthi eto tymor yma. Wel, mae geith eigon o le heno, oherwydd mae'r tri yn ganol cae yn gil, mae'r tri blaenwr yn chwarae rwng am ddiffynwyr am bel, di hwnna. Just isio trio cael ei fath o gyffyrddiad bach arni. Y Spitzel sy'n cael ei tôl i benni, dwi'n meddwl, ac yn ei hanner penio'i am gig gornel. Dyfan nhw'n cael gair gyda'r Spittle, wrth i ni weld Aberystwyth yn paratoi gymryd y gic rhyw ddigwyddiad yn y Cwrt Cosby. O'n i sôn bod ni'n mwynhau'r gêm un ochr y cae i'r llall. Mae'n gic gornel. Baines eto, wrth gwrs, i'w chrymani. Aberystwyth, gyda Faz, mae'n y drosedd. Man Peryglis, o'n i'n gweud bod ni wedi mwynhau hon, falle yn fwy yn barod na wrthnos diwetha. Seintiau Newydd Ceicon, a mae mor agored. Bydd Andy Morrison yn cael cathod bach yn gwylio fe mor agored yw'r gêm yma. Go iawn, dim jyst agored, ond cystadleol hefyd, y ddau dîm i mewn i bob dim tynnu allan, neb yn cuddiad. 100% o ymdrech yn cael ei roi. Rwan ta, ti isio 100% o ymdrech yn ganolbwyntio rwan ar giceridd fel hyn. Pan ti'n dechrau efo tempo ychal i'r gêm fel hyn, yn sydyn, ti isio bod ar bodiad y draed efo hyn yn meddwl, fel am ddiffynwyr y gweitha, bod nhw yn mynd yn gorfod perio hon allan. 10 munud i mynd, di-sgwr, ond digon di digwydd. Da'n chwaraewr Peryglis dros y bel, ambell un Peryglis yn cywio yn y canol. Mi oedd hi'n gyfle hefyd i mewn â nhw Adam Hughes. Gath gol penwythnos diwetha. Methu taro'r targed heno. Na, wel, eto, y crymaniad hon. Mae'r bel ma'n mynd am y gol dydi, a wedyn, yr unig beth rhaid i chwaraewyr wneud ydy, nid ar draws llinell golwg yr golwr. Mond un arall i wneud ac ar ryw fath o gysylltiad
bach, mae'r pŵar ar y croesiad. Just rhyw helpu ymlaen, ti sio? Spittle. Cael cyfle i ddechrau heno i'r Bala. Ble mae'n glanio oedd Robles. Edrych amdani. Ie, faint o agos mae'r Robles a Henry Jones yn cychwyn o'i safle i Venables. Sa neb allan fan hyn yn lledyn chwarae i'r Bala. Maen nhw'n disgwyl ella Sean Smith, un o'r amddiffynwyr chwith, a Burns amddiffynwyr dde i wneud hynna iddyn nhw. Wedyn mae'r 3 gil yn ganol cael, mae'r 3 gil i fyny llinell flaen hefyd. A Kerry lawr yr ochrau. Edrych ydi pan mae Bala yn ymosod. Price. Yn amlwg. Edwards yn ddwm. Aberystwyth. Ceisio darganfod cael y bel at Phillips. Yna chydd yn amlwg pen wythnos diwetha, Joe Phillips. Pen ar y chwith, Faz. Nôl yr anw. Hughes eto. A Hughes yn chwarae'n yng nghanol yr amddiffyn. Erbyn hyn. Cwpl o newidiadau wedi bod dros yr haf gydag Aberystwyth. A hefyd Walcott i gadael ys y tymor ddechrau. Dyna'r eich tipyn mwy ach iddyn nhw ar hyn o bryd. Ond nhw'n amddiffyn fan hyn. Robles yn ceisio troi Smith. Yna hefyd, gwybod yn y gam sefyll di bod. Ni o yna, ond ti'n gwybod be, faint o glefad i Venables yn fan hyn. Dim jyst defnyddio i holl brofiad dwi'n sôn am. Fel blaenwr, dal i dir. Dal i dir, os di un o'r amddiffynwyr canol, Aberystwyth isio dod i nôl y bel. Maen nhw'n gorfod fod mynd trwyddo fo. Mae'n jyst penio lawr i'r ochr. Robles methu gael ei ergyd i ffwrdd. Heb os nag o'n i bai, mae'r Bala'n targedu amddiffynwyr ifanc Aberystwyth yn y cefn. Profiad Venables, mae o'n penderfynu pa un mae'n mynd i sefyll wrth ochr. Jenkins y tro yna. A mae o'n mor glyfar yn dydi, a wedyn yn sydyn iawn, mae Robles, mae nhw'n dod yn fyw yn dydi. Unwaith o'r bel yn yr awyr, dyn nhw'n disgwyl i weld os mae Venables yn ennill y peniad. Mae nhw'n disgwyl iddo fe ennill y peniad, a wedyn gwneud yr hediadau. Ar y funud, mae Aberystwyth yn delio fo fo. Ond mae rhaid nhw gadw llygad ar yr hediadau oddi wrth y bel, fel mae OTJ'n deud, am Henry Jones, am Robles, pan mae Chris Venables yn mynd i fyny am y bel. Williams yn troi yn ôl yr affi ac Faz. Mae'n ambell i gyffyrddiad hyfryd yn barod yn y cwarter awr cyntaf yma. Dyfyr gol y Bala wedi cael ei dal yn cam sefyll, 2 gwaith yn barod. Yn ymwneud â diwetha, dyma nhw'n trafod Matthew Bishop a un o'r Allens eraill, Gavin, wrth ochr y cae. Gavin yn deud wrth Matthew Bishop yma allan coelio'r got am y Malcolm yn wisgo. Hwna'n 30 oed erbyn hyn. Cot newydd sgorio. O, wain. Yr un o dan. Da ni angen 2 got heno, do. Just bod uwch ben, Mal. Just bod uwch ben a edrych lawr, met. Ti'n iawn. Sim rhaid chdi golli dy ben o gwbl. Sori, dwi'n sylwebu fan hynna. Wel, i sylwebu ar Jenkins o'r cefn i'r blaen. Yr amddiffynwr canol ifanc wedi parhau da'i rediad ac yn achosi problemau. Oedd Phillips yno hefyd. Ond unwaith eto, ni'n gweld Phillips yn agos a Lee Jenkins, yr amddiffynwr canol. Yn mor beryglus. Wel, oedd Price, oedd Mendes yn ei chanol i hefyd oedd, a ti'n edrych lle oedd Mark Williams. Mark Williams ydy'r un sy'n amseru i fewn. Mae'n cael i... Wel, hyn y diwad, dwi'n siŵr na Joe Phillips gath y peniad. Ia, fo hwnna thredag i fewn yn hwyr. Sgwni os nath Jenkins te, weiddi am eiliad arno fo. Mae'n edrych bod oedd i tynnu ben i ffwrdd o'r wrth y peniad. Mae'r cyfan yn dechrau efo'r hediad Jenkins allan o'r cefn yn dydi. Mae o'n gweld lle o'i flaen o a mae o'n camu i fewn i'r gwagle. A chwarae teg i'r bachgen ifanc. Digon o hyder i wneud hynna a bron a bod ar ddiwedd y croesiad hefyd. Bydd o'm yma'n hir. Wel am gyffyrddiad. Chwaraewr yn disgyn, Smith sydd ar lawr. Dwi ddim yn drosedd. Hefyd paru'r dyfarnwr. Dim ffys o gwbl mlaen ar chwarae. Ac Aberystwyth gydag Edwards. Cadw'r meddiant nôl at Hughes. Dwi'n meddwl de, gath Aberystwyth i bach o look efo'r dacl yna. Spittle, yn gael i fynd yr holl ffordd yn ôl.
At Tibbets yn y gol, Josh Tibbets. Ie, doedd hi ddim yn gigor smotin yn y man ni, Kieran Smith yn y Cwrs Cosby, ond am gyffyrddiad Kennedy Jones. Wan, mae'n cael look. Mwy na ddim byd arall, mae Faz yn cael look yma na, mae'n ar ryw ricochet rhwng y ddau. Bala yn beryglus unwaith eto, cys y coch yn cywio yn y canol off i dros ben pawb. Price yn tecluso, Baines yn clirio. Yn ôl, mae'n ychydig o le gan Phillips sy'n beryglus. Y gallu i greu. Off yr oedi, yma yn y gymod, mae'n 3 yn disgwyl nawr yn y canol. Gwesiad hir gan Jones a Mark Williams. Ddim yn glanio gwedwch, ond ddim yn garedig. Spittle yn gwarchod. Kick-goal fydd hi. Ond, o un ochr y cae i'r llall dal i fod. Da ni'n gwybod dros y dechrau tymor, mae faint o gyflu, mae faint o goliau, mae Bala'n sgorio yn gynnar yn y gêm. Yn gardyn melyn y fanna. Ie, cedyn fel Matthew Jones o fanna'n hwyr. Henry Jones oedd o am yr ailwaith mewn rhai munudau. Cyffyrddiad hyfryd. Rhyw sodiad bach ochr i droed. Pawb yn disgwyl iddo gymryd cyffyrddiad. Dyfarnwr jyst yn deud, nath o adael i'r chwarae fynd yn do. Chwarae teg iddo fo. Na, penderfynu y cywir gan Kevin Parry, sy'n cwestiwn o fyny. Ni weld o fan hyn. Rownd y gornel, da ni'n galw hwnna. Sydd i fewn i lle mae Burns yn rhedeg i fewn i'r bwlch. Cerdio Melyn, cynnar felly. Matthew Jones, ddau Jones. Cadw fyny dar Joneses am y cyfeithiad erchill ymddiheuriadau am hynny. Y ddau wedi cael cerdyn Melyn. Faz yn stopio'r rhediad. Mae wedi mynd o blaid Aberystwyth yn y pen draw. Dwi'n siŵr sy'n Stevens yn cytuno yr penderfyniad yna. Dio ddim. Anthony Stevens yn gwneud i droed i lawr. Na, sa'n byd yn hwnna o gwbl. Mae Faz yn just dal i dir, mwyn ddim byd arall. Ond eto, Aberystwyth yn tawelu pethau. Maen nhw'n gwybod maen nhw'n gorffan gema'n gryfach. A maen nhw'n sgorio mwy o goliau yn yr ail hanner, felly aros yn y gêm di'r negas. Ydy 20% y goliau Aberystwyth. Yn dod yn y cwarter awr ola. Sy'n hoffi'ch ystadegau. Sy'n hwnna'n arwydd y cael heno. Bala wedi bod yn misg y goliau dipyn mwy. Tymor yma hefyd. Mae'n sôn ddim yn y seintis yn ysgolion mwy na nhw. O, mae'n ddisgwyl. Gyfeillio. Mae'n gyffroes. A ni'n mwynhau hynny. Tro sydyn ti di sôn 5 munud yn ôl am gemau gan y Bala o'r rwan Tandolig i wneud siŵr bod nhw ymysgu dod y toriad. Dydi Aberystwyth ddim yn edrych mor ffafriol i wneud gweithio. Wel na, i'r gwrthwyneb yn llwyr tra fod y Bala mewn rhediad yn erbyn y hanner gwaelod. Mae'r Aberystwyth yn disgwyl i chwarae nesa. Y Seintiau Newydd, oedd i cartre wedyn Drwyddon Cefn. Wedyn Met Caerdydd wrth i fynd nôl at Conor Roberts, y Barry. 2 gêm yn erbyn y Dre Newydd dros y Dolig, a mae'r ein gêm y darbu go iawn. A ryw elyniaeth bach. Sa chi o'r ardal, chi ddim yn ymwybodol felly, mae'n elyniaeth na. Aberystwyth Baines, Bala'n clirio. Smith, y Venables, gorfod ddod nhw hanner ei hun. O, gwaith amddiffynol campus gan Hughes. Faz. A Price o bawb sydd ôl yn gwarchod yr amddiffyn. Conor Roberts ar fenthyg o'r Seintiau. Edrych am Mendes. Mae'r sgôr ar y sgrin eitha syfrdanol. Mae'n 2-0 y Dre Newydd erbyn Caernarfon. Phillips yn edrych am Williams. Oedd hi'n uchelgeisiol. Oedd ddim yn ei gyrraedd honna. Sean Smith yn ôl. Ian Sheridan gath yr ail gynt o'r Bala. 2-0 y Dre Newydd yn erbyn Caernarfon. Ble mae hon yn glanio. Am bas at Robles. Yn ar draws y syth at Jenkins. A gwych ganddo fo. Mae wedi tyfu fyny gymaint ar ôl blwyddyn o bel-droed ar yr uwch gyngrair yma yng Nghymru. Dio ddim yn cael ei ddal o'i safle dim mwy, mae'n darllen y gêm llawer gwell. Dwi'n gwybod mae wedi bod yn Hull City ar dreial bach am bythefnos cyn dechrau'r tymor. A mae hynna hefyd i ddeud, ti'n gwybod beth dwi'n licio mwy yna fo? Mae'n Cymru cyfrifoldeb fel amddiffynwr rwan. Dwi wrth y môr. Jones
i'r Bala. Fe darodd i Jenkins. Cic cornel i'r ymwelwyr. Pa mae angen marcio, neith o marcio. Pa mae angen cael bloc ar y bel. Mae'n cael bloc ar y bel efo'i freichia. Tu ôl i'r bel fan hyn. Edrych yna fo. Mae o'n y llun. Yli be fo'n neud? 19 oed. A mae o'n dysgu habits da. Gwych ganddo. Cic cornel arall i'r Bala. 5 y gym. Chweched y gym. Rwy'n i Henry Jones. So, braidd yn siomedig, a mae'n glanio yn garedig. Sean Smith yn wyllt braidd, yn oedd hi'n gyfle. Dwi'n sgorio llawer, ond nath o'n rhyw... Ti'n bod be, nath o'n yn dda iawn, dwi'n meddwl, i disgwyl y bel ddisgyn i'r... Ti'n bod, y tal draws ti'n licio iawn, oherwydd, oedd hi... Di dod dan i ben glin o sy'n hawddach cael ei ben dros di fo'i dechdeg, a wedyn cadw i lawr. Mae'n cadw i lawr, ond mae'n trio crymannu hi'r gonel ychad, dwi'n meddwl, yn lle jyst neud siw bod yn taro'r gol. Ie, da ni'n gweld y bal ar hyn o bryd i newid. Henry Jones ar y chwith, Robles ar y dde. Falle bod nhw'n teimlo rhywbeth yw'n cweit yn gweithio, bod nhw angen newid rhywbeth. Bod nhw'n teimlo fo Aberystwyth, fi'n bach yn fwy cyffyrddus. Chi gwni weld rwan sydd hwyl mae Henry Jones yn cael yn erbyn Baines ar yr ochr chwith yma, Robles wedyn yn erbyn Matthew Jones, sydd ddim fel arfer yn gefn'r chwith. Gwrwy'r canol cae ydi fel arfer. Drosedd, yn erbyn Price, mae'n rhywbeth fi'n mwyn. Na, mae'n oce. Dol, be ni'n edrych ar, just llinell. Mae yna 5 Chris Coch wan, yn erbyn 5 Chris Gwyrdd. Smith. Arpeniad ychydig o oedi, ond Baines yn cyrio hanner ffordd trwy'r hanner cyntaf. Parhau ddi-sgôr, ond parhau yn fywiog ac yn gystadleuol hefyd. Dwi'n meddwl bod enw bod ddim bach mwy clefar efo Kieran Smith yn penio'r bel na. 3 yn rhedeg i'r un bwlch. Bod ddim bach mwy clefar, un aros allan, un mynd ochr arall. A un mynd i'r bwlch lle ti'n meddwl wneud i ddod. Spittle yn edrych am Venables. Hughes a'r gwaith am ddiffynol. Phillips yn disgyn y dros y gan Smith. Cic rydd. Mae'n gystadleuol dydi, ond os yr un golgeidwad wedi cael arbediad pwrpasol i wneud hyd yn hyn, mae'n golygu gymaint yn ddibynnol ar safleoedd canol cae yma. Yn yr ardaloedd yma'r cae. Drosedd yn fanna, ond ennill, pico'r ail bel i fyny. Dyna di'r frwydr yn y rhan y cyntaf yma. A yn sicr fydd Bala'n teimlo bod yna golau ddod. Dwi'n gwybod Aberystwyth yn licio sgorio golau hwyr, ond dwi'n meddwl y Bala fydd yn teimlo. Ella fydd hi'n cymryd awr, ond fydd y dyn yma'n hapus. Mae gen fo gymaint o fechgyn ar y cae sydd yn gallu gwneud y gwahaniaeth. Ti'n hollol iawn, efo'r goliau sydd ganddyn nhw. Rhwng 3 chwaraewr, mae nhw'n dweud, Camgymeriad yn y cefn, Jenkins sydd ar draws, so mae'n glanio bron yn garedig i Hughes, ond Venables yno. Chi ddim eisiau gweld Chris Venables yn aros am y cyfle. Ceisio chwarae allan o'r cefn Aberystwyth, maen nhw'n chwarae gêm berig ar y dega. Pan mae'n gweithio, mae'n gret. Maen nhw'n creu lle yn ganol cae, ond pan dio ddim yn gweithio, mae'r Bala, maen nhw'n setio rhyw drap neu ddau. Mae'n ei bron a gweithio ddyn nhw fanna. ti'n meddwl weithiau, os gynnwch chi ddim y chwaraewyr i chwarae allan o'r cefn, ti'n mynd o'n agos? Fel cefnog o'r Arsenal, greu ategu hynny yn bendant. Bala, creu ychydig o le, yn disgwyl amdani. Sefyllfa addawol i'r ymwelwyr. Eto, Aberystwyth sy'n clirio. Rhyw gyfle i wrth ymosod gyda Phillips. Price ar ediad allan y sgrin ar y dde. Mendes yn cystadlu. Digon o bêl-droed i ddod dros yr wythnos nesaf, 10 diwrnod nesaf Cymru yn Azerbaijan. Wythnos i fori am gêm. Mae'n holl bwysig, ni ddim yn gorddweud. Ni wedi cyrraedd y pwynt dan y grŵp nawr, 2 gêm i fynd. Mae angen ennill. Oedd ni Hwngari gartre ar ôl hynny, ond ni boeni am Azerbaijan yn gyntaf. Cyn ni gyd, ni boeni am hon, oedd yna drosedd. Cyfle yr Bala glirio. Bale, Ramsey, pawb eblaw Joe Allen yna a Roldon wrth gwrs. Edrych at Owain Tudur Jones, yn distrifio Joe Allen fel y chwaraewr pwysica yng Ngharfan Cymru. A dwi ddim yna, Owain. Na, mae fyny'r bechgyn eraill brofi bod nhw'n gallu gwneud y job allan yn Azerbaijan heb y dyn bach yn de. Gown ni weld. Gobeithio de. Gown ni weld, a gewch chi weld yn fyw ar S4C. Yn dilyn y daith yr holl ffordd i'r Euros, gobeithio. Bala yn
Mae'n pwyso Smith yn y dacl hwyr fan yna, mae pawb wedi stopio, mae Dyfan wedi gweld rhywbeth. Mae nhw'n chwarae ymlaen. Disgyn yn y cwrt Cosby. Robles oedd yn disgyn, Henry Jones yn troi. Wel, Bydd hyn yn ddiddorol, mae nhw'n chwarae ymlaen ta beth. na dweud un peth, lwcus i Aberystwyth does a ddim VAR y fan hyn. Oherwydd mae hon, pan eisiau weld ti'n dechrau, Robles efo'r bel, mae'n dod ti'n fod i'r cwrs Cosby, na chdi mae ti allan. Mae'n drosedd yndi, ond ydy ddim yn gyd cwrs watyn. Felly, dwi'n misio VAR, cofio, peth a byth siarad am VAR, na ni yma trwy nos. O, mae chydig os awr dyn ni, os chi eisiau trafod e. Eisiau fi ddechrau? Ddim yn fan dwi'n cymryd, Malcolm. I ddeud y lliad o. Oedd e fod wneud pethau'n haws, mae wedi glysu pethau. Rhyw sut, dyna ni, Henry Jones. Crysau gwyrdd yn ei amgylch yn ei drychwch ar y sylw mae fe'n gael. Mae fe mor beryglus, dyna pam. Mae nhw wedi gwneud ei gwaith, Mark Williams. Gwarchod, campus, gan Williams yn bwydo Mendes. Hefyd. Mae'n gweiro'n garedig at Williams, ond y crysau coch yn ôl yn drefnus. Dych chi'n chwaraewyr y Bala. Cadw siap. Where's Baines? Pan fer goffa mynd yn ôl, Jenkins. Adam Hughes. Jones. Chwarae taclus gan Aberystwyth. Fas nôl at Jones. A'r cyfan yn dod i ben yn y pen draw. Dwi'n meddwl mae Aberystwyth yn gwneud yn dda pan maen nhw mewn meddiad. Oherwydd maen nhw'n mynd i acor y cae i fyny. Dyn nhw'n mynd gwasgu'r cae. Pan maen nhw'n cael meddiad, maen nhw'n acor y cae. Felly mae'r ddau amddiffyn nhw'r canol Hughes a Jenkins yn tynnu nôl i fewn i hanner eu hunan. Mwy o le wedyn i chwaraewyr ganol cae, cael y bel i mewn i gilydd. Matthew Jones yn ceisio agor y clôn, y drws yn cael glep arno yn y cornel am y Venables yn glir. Jenkins tu ôl efo, Henry Jones tu fewn, Jones i'r Bala! Am gol gan y Bala, o un pen y cae i'r llall, ac Henry Jones yn ei chanol i, unwaith eto. Yr ymwelwyr ar y blaen, ar goedlan y parc, Aberystwyth dim, y Bala un. Wel, llanas llwyr yn amddiffyn Aberystwyth, rhi sgwar i ddechrau fo, a hefyd yn cysgu i ddeud y lleia. Be am adrodd i fan hyn i Venables? Rwan, mae Venables yn gwybod beth iddo mynd mewn ras, neu Jenkins dal o. Be mae'n wneud? Arafu o'i dirediad, chwarae bel trwy goesa fo, sydd mor clefar, a rwan mae fyny Henry Jones yn erbyn y golwr, agor i gorff, siapio i gorff, wneud y lladau lle'n golwr, a jyst rhyw basio efo ti mewn i draed i'r gornel y gol. Mae pobl yn deud mewn yn das syml, dydy ddim, mae'n dal gorau sgorio, mae ar blat ydy, ond mae'n dal yn gorau efo'r gallu i gadw i ben. Venables, campus ganddo. Wel, Jones sydd wedi bod yn creu y Venables wedi bod yn sgorio tymor yma, mae'n newydd, traws newid hynny, mae'n gic gornel i Aberystwyth, dwi'n credu, i Bala ddim yn cytuno. Sy'n gyflym o weintydir, yn osgeiddig gan Henry Jones. Mi oedd Aberystwyth yn edrych mor gyffyrddus dylan. Adam Hughes yn dod allan o'r cefn a ddim yn clirio'r bel ddigon ac yn sydyn iawn o Jenkins mewn trwbl. A hwn yn dod o'n unlla. Bron fath ysbryd ar ysgwydd Chris Venables. Doedd Venables ddim yn gorau sbio, oedd o jyst yn gwybod mae mhartnar i yn mynd i fod yn agos. A dyna lle oedd o. Dipyn o gol. Faint o weithiau da ni'n gweld y rygbi pan ti isio un asgellwr arall a mae'n dod. Mae'n gwylio rygbi yn ddiweddar yn amlwg fel cyfan Na, dim rili. Cic gornel, Aberystwyth. Ceisio taro nôl yn syth, oedd hi bron yno i Mendes. O ma yna drosedd, mi oedd na wthio yn y cwrt, ond y Bala ar y blaen. A ddi'n dipyn o gol hefyd. Lot o chwaraewyr wedi cadw i pennau lawr, na ni weld y gwrthio yma'n sydyn. Sa'n lot o bobl ar y gol na wedi cadw i pennau lawr pan o Venables sy'n edrych drwad. Mae oedi ar bwrpas i godi ben, i gweld yr ediad gan Henry Jones, a'r unig ffordd dwi'n di gyrraedd o ydi nutsmegio Lee Jenkins. Gwych. Robles, nesa, heibio i Baines. Bala'n llawn hyder nawr, ydy'r gol na. Ac ar y gair, maen nhw'n golli'r meddiant. Edwards i Aberystwyth, Phillips. Fi'n gallu cyrraedd na, chi'n gweld yr ymdrech gan Price, oedd e'n gwybod dwi'n credu bod e ddim yn mynd i gyrraedd na. Ond mae'n braf gweld y Cymru'n cyfuno i'r Bala, mae yna geiriau sy'n gymaint o hynny o Gymru yn un y Bala. Un o'r ardaloedd mwyaf Cymreig, wrth gwrs. Ond Henry Jones, Chris Venables, dau o ser y Bala, Cymru ec yn agosau hefyd, oedd hi'n braf gweld y cyfuniad yna.
hyfforddi Cymru yma heno. Wy'n wrth yn ochr i. Owain Tudur Jones. Mark Jones yma ar y botwm coch hefyd. Coeddiad mae ar yr ofal. Fydd y gêm yn erbyn Lloegr. Noson fach dawel yng Nghanarfon o Bydd hwnna'n dipyn o noson yn bydd. Digon yn troi fyny yn y dor, dwi'n siŵr. Ond mae yna lot o bêl-droed i chwarae. Ond ar hyn o bryd, mae yna ddigon o'r bechgyn sydd wedi bod yn y garfan o'r blaen. Digon o chwaraewyr sydd heb bod yn y garfan o'r blaen yn perfformio. Fydd yna dipyn o dasgu i ddewis y garfan leni eto. Mae'r potensial de, po gynnwch chi lot gwell tîm tro yma yn y marn ni i ddewis o. Williams, penio da. Ymlaen eto, Price at Mendes. Baines. Mae'n gymryd o Baines yn y munudau diwetha. Edwards, hwn yn gallu creu hefyd. Dros ben pawb arath i Phillips oedd yn gwylio. Ond ddifur oedd rhyw sylwadau. Y gwefannau cymdeithasol, pobl yn trafod y tîm. Mae rhyw boi'n gwylltio yn gweud, maen nhw'n dewis chreuwyr gwahanol bob blwyddyn i Cymru ec. Ydyn, wrth gwrs maen nhw. Mae yna blwyddyn yn amser hir yn y byd pêl-drod. Iawn ta, sut mae Aberystwyth yn mynd i ymateb y fan hyn. Chwarter awr cyn yr egwyl, neu ildio. Dyn nhw'n mynd i wneud llawer o wahanol, ond ti'n gwybod dyn nhw'n mynd i greu llawer o gyfleoedd hyn, ond pan maen nhw yn mynd i greu, mae rai nhw fod yn glinigol ac yn digyfaddawd efo'r penderfyniad na i sgorio. Aber ar Bala nath greu y mwyaf o gyfleoedd yn y gemau penwthnos diwetha. Gael lot fawr ystadegau dyddi yma, yn rhannu nhw gyd â chi. Maen nhw'n gallu'n creu, mae Baines yn un o'r prif greuwyr, ond mae angen gwell yn y sefyllfa yna. Dwi'n gwybod Mendes, a mae hwn yn gallu. Wel, mae groesiadau fo, mae'n gymaint o safon fel arfer, ond Mendes fel yr ymosodwr, dwi'n gwybod bod wedi sgorio golau tymor yma, ond diolch yn argyhoeddi fi fel ymosodwr sy'n mynd i achosi gormod o broblemau. Mae'n edrych fatha chwaraewr sy'n chwarae allan o safle. Dwi'n meddwl bod o'n fwy cyffyrddus yn ganol cae, dwi'n meddwl bod o'n well yn ganol cae. A typad fydd Aber yn dechrau meddwl, eich rhoi Mark Williams fel yr ymosodwr, a Mendes jyst chwarae, ti'n bach yn dyfnach. Digon opsiynau. Dim ymheuaeth am hynny, mae'n opsiwn ar y fainc yn Aberystwyth heno hefyd. Jeff Kellaway fel arfer, Luke Bamford yn ôl. Wedi mynd yn y haf o'r dre newydd, ond wedi cael anaf yn ddiweddar. Felly, 5 gêm ddwetha. Yn opsiwn os yw Bamford yn... cant y cant, neu'n match fit, fel maen nhw'n gweud, ond mae fe nôl yn y garfan. Mae Mendes yn glir i Aberystwyth, yn cryf a spitl sydd ar draws. Mae hwnna'n enghraifft. Eto, mae'n pigo'r bêl i pyn bach yn ddyfnach. Fel mae'n gallu cario'r bêl. Yn lle bod y bêl yn dod teg ato fo, mae gefn o teg at y gol. Yn y sefyllfaoedd yma, mae eisiau cario'r bêl. Mae'n gri dros ben. Sy'n byd yn dod o'r symudiad, ond lot gwell yn efo. 2 gol tymor diwetha. Mae wedi cael 5 yn barod tymor yma. 2 ohonyn nhw penwythnos diwetha. Mae'n beryglus dau ben fel byddech chi'n disgwyl ac mae Aberystwyth i taro'r bar. Mark Williams. Mor agos. O'n i'n meddwl bod yna drosiad am eiliad, ond na, oedd hi'n gyfle. Wel, ti mor agos i'r gol yma hyn, edrych a... Mae nhw'n ymosod â ni, mae Mark yn cyrraedd i... Wel, mae'n dod o ddiw'r pen, yr amddiffynwr mwy na ddim, ond mae'n gyfle i Mark i gael ei ben iddi. So mae just isio hwnna i pyn bach mwy yn ymestyn y gwddw hwnna, gwybod bod yna gol ar gael iddo fo. Ti'n just mynd mwy, just mwy penderfynol yn yr awyr. A mae o'n gwybod sut hefyd. Matthew Bishop a Gavin Allen, y tîm rheoli yn rwystredig, ond o bron fwy rwystredig, ydi bron yn glir i'r Bala. Mae'n Aberystwyth trecluso yn hanner y cae, deg wedi fynd yn hanner cynta. Y gêm di gwibio. Dim bod hyn amdano fi, o fel arfer pan dwi'n sylwebu, am Nick Parry ddim yma. Mae'n ddisgwr, mae'n ddiflas. Felly dwi'n mwynhau, os yw hwnna'n rhywbeth. Ti wedi cael un gol yn barod, ond un peth iddo bryder i Aberystwyth ydy, mae'r Bala ar y blaen, dyn nhw'n wedi gorfod gwneud llawer. Maen nhw wedi brwydro, ond dyn nhw'n wedi creu cyfle ar ôl cyfle. Maen nhw wedi cael un cyfle, a maen nhw ar y blaen. Dwi'n meddwl fydd Bala jyst yn teimlo bod nhw'n arall ar y ffordd cyn ar yr amser, gallu lladd y gêm yn gynnar. Cipolwg arall o safon Chris Venables wrth iddo arafu, gadw popeth prysuro i gwmpas e. Ia, dim just i safon dol. Ti'n meddwl beth yw? Gynnon nhw ymysodwyr efo agwedd horrible os ti'n licio. I sgorio golia. I fod yn ddigyfaddawd o blaen y gol. Mae rhai chdi... Beth a fi'n deud hynna am ymysodwyr Aberystwyth? Ti'n meddwl, os dyn nhw'n mynd i gael cyfle, mae rhai nhw fod fel na.
Y capten Venables, gynt o Aberystwyth wrth gwrs, gath y gyfnod gwych yma. Drafod hynny mwy yn y man, mae'n siŵr. Mae Jones mor brysur, Henry Jones fas yn ei wylio, nath e dda hefyd. Jones arall, Matthew sy'n clirio. Bala nôl, digon trefnus, Phillips at Williams. Da iawn. Roedd y da gan Williams hefyd, Price. Ddechreuodd yn brysur, y bant o fe. Unwaith eto, Phillips. Cyfnod arall o basio da gan Aberystwyth, Matthew Jones yn croesi. Cic gornel ac unwaith eto, na tegu Malcolm yn sôn yn gynharach. Mae'n edrych yn gyfforddus pan mae'r meddiant gyda nhw. Ond dwi yn cael y teimlad, maen nhw angen sgorio cyn yr egwyl. Ti'n cael siar mewn gêm ar adega, a dwi'n cael y teimlad heno, mae Aberystwyth angen sgorio. A dyn yma fydd yn ei chanol i, mae o'n gobeithio. Cyfle o'r gic gornel. Symudiad bach gwahanol ar draws pawb. Sut yn y byd a honna heibio. Heibio pawb. Spittle yn gwarchod Mendes. Tric bach, symudiad bach. Efta gan Mendes, Price eto. Mae wedi colli honna, gath e'r drod mewn. Ysgeilus gan Faz. Mark Williams. Fyse coch yn ei amgylch hynny. Williams. Siomedig, Henry Jones. Dim byd yn bod ar y basgad Jones fel byddwch chi'n disgwyl. Smith nawr. O, mae Smith bron mynd drwodd ar ben ei hun. Roedd da gan Kieran Smith. A dyna sut ti'n tynnu dy bwysau wrth am Eiffin, wrth dal dafel ar y bel. Johnny Williams oedd mwych i Gymru wneud o de. Yn medru jyst hedag, hon oedd y cyfle. Dwi bod tro'n dweud de, o'n i'n dweud o fi'n un fan o'n i'n chwarae, ymroi i'r rhediad, ymroi i dy rhediad. Maen nhw'n oedi, maen nhw'n meddwl, o na, neith hi'n cyrraedd, neith hi'n cyrraedd. Mae'n rhaid chdi ymroi i dy rhediad, a wedyn mae hwnna'n jyst rhyw 3 llath allan gol i unrhyw chwaraewr. Venables. Peniad mlaen, ond y peniad nôl gan Ryan Edwards. Digon pwyllog chwarae teg at Conor Roberts. Ti di chwarae fo chwaraewyr fel Johnny Williams. Kieran Smith i Bala, mae o'n edrych peth yn rhedag efo'r bel yna. I chdi gael dy wynt yn ôl. Wel, yn debyg iawn i Johnny Williams, mae safle Smith wedi newid tymor yma, dwi'n meddwl. Fel asgellwr, fel un o'r boys efallai sa Caton yn dibynnol i gael y goliau, ac efallai bod o'n cweit yn cael digon mewn tymor. Lle rwan, mae'n chwarae pyn bach dyfnach, yn fwy canolog, yn ganol y cae, ond dal i fod. Cer i helpu'r ymosodwyr. Mark Williams, Phillips, Aberystwyth, mae yna 3 yn disgwyl. Yw Phillips yn gallu creu rhywbeth i'r tîm cartre. Y Bala yn ôl hefyd, cic gornel arall. Ar ddiwedd yr hanner cyntaf yma. Mae bod chi'n cael rhyw fflachiadau bach o'r potensial ymosodol gan Aberystwyth. Ia, ond dyn nhw dal ddim yn argyhoeddi fi pan nhw'n mynd i sgorio. Dyna di'r gwahaniaeth yn ymhenni ar y funud. Mae rhaid nhw'n cael yr agwedd gwahanol yma. Allan o'i penna pan nhw'n mynd i gyrraedd y bel o'n gyntaf. A reid y bel yn y rwyd. Cornel diri heno. Aberystwyth yn cael y mwyafrif. Trediad hwyr gan Jenkins yn amddiffynwr canol Mendes. Disgwyl hefyd. Yna gan gyfeniad bach gan Tibbets yn ôl yn y tîm. Penwthnos diwethaf o Lanaf. A then tîm yr wythnos, 5 penwthnos gan sgorio. Sa'n siŵr os fyddes na'n wildio fan hyn. Matthew Jones. A'r gic gornel. Gweld hi'n hwyr, ond cic fydd i'r Bala fydd y penderfyniad. Ia, llawiad oedd hi de. Kevin Parry unwaith eto. Yn gweld y digwyddiad o tu ôl i pawb. Safle gwych gan fo. Rhaid chdi rei gan Mola y dyfanwr fan hyn hefyd. Sbia lle mae o, yn pawb o'i flaen o. Da iawn. Ac penderfyniad cywir, Hughes yn llawio. Eto, dim di sylwi llawer arno fo, ond y penderfyniad am wedi gorfod wneud, maen nhw wedi bod yn berffaith. Os yw'r chwaraewyr mor oer ar sylwebwyr, mae'r Dale yn tar y llaw yn mynd i frifo. Heno yn Aberystwyth. Cym Robles ma nhw, Jenkins sy'n clirio, oedd hi'n brawn gogoneddus fan hyn. Ochr bai Ceredigion, ond chi'n gwybod, chi'n gweld yr awyr yn glir a gwybod. Mae'n mynd i oeri heno, a mae wedi. Mae'n gyffro ar y cae yma Baines yn gallu croesi eto, oddi rhwng Mendes a Williams. A mae yna le gan Robles, dim ond Venables yn gymorth ar hyn o bryd.
Wedi Manu Smith. Mae hon yn glafio. Jenkins. Mae'n bod yn ofalus. Smith yn gryf. Taclus eto gan Edwards. Gymaint o le o flan Jones. Nawr mae Smith yn cael bylchau. Smith eto yn cael bylchau. Cyfeillion yn y pwynt rhywbeth wedi bod yn ganmol e'n chwan yn ddyfnach, os na le fan hyn i Smith Robles. Nes i dorri draws yn hun, ond Smith yn meddwl bod Robles yn parhau da'r hediad. Un peth ydych chi ddim dweud, de, bod ti'n un gol i ddim cyffyrddus. Ond beth sy'n ddiddorol, mae cyfleon Aberystwyth bron bob un. Mae'n dacl dda. Bron bob cyfle di dod o groesiadau safonol. Ond dyna pryd mae Bala ar ei peryglau hefyd, dwi'n teimlo. Oherwydd, os di'r croesiad ddim yn cyrraedd ymosodwr, a mae'r amddiffynwr yn cael ei ben ar y bel gyntaf, mae chwaraewyr peryglus Bala mewn pocedi ar ben ei hunan, a mae'r gwrth ymosodiadau yn rhai cyflym. Ti'n gwybod fe, pwynt gwych, oherwydd dyna sydd nad o sgorio'r gol. Cael ei bod yn gam sefyll fan hyn, yn erbyn Robles. Mae'n gwybod hynny hefyd, tan rwy'n i fynd yn yr hanner cyntaf. Y Bala ar y blaen, un gêm. Maen nhw wedi golli yn 8 diwethaf am hob cystadleuaeth. Y ddau glwb yma gyda llaw drwy'r 4 ola'n cwpan y gyngrair. Cwpan Nathaniel MG. Bydd y Bala'n cyfrach ciclona. Aberystwyth yn chwarae yn erbyn STM Sports. Un o straeon y tymor yn y cyngleiriau is. Yn yr ail heinen, tier 2. Ond hyn yng Nghymru ond drodd. Be mae'n glanio? Venables i'r Bala cyn hanner amser am unwaith oedd y cyffyrddiad yn drwm neu tackle oedd hi gan Jenkins. Cic gornel i'r canlyniad yn y pen draw. Chi'n gweld Venables yn glir. A fel arfer, chi'n disgwyl gol. Dyma hi. A Henry Jones ar bas o'i hanner ei hun. Wel, mae o'n chwarae... Ti'n be mae Chris Venables yn dda'n cymysgu gêm. Mae'r cyffyrddiad yn ei sal ond adwyn y diwad yn diod. Fe o'n gwybod dylai fod yn ei well o'i safon a fo. Ond eto, dim mynd yn ddir tro yma. Mynd a chwarae lawr y sianel. Amseru redeg y berffaith. A dylai fo ella di wneud y well. Be gath y ddwy yn y fuddugoliaeth y ddwy ddim i'r Bala yn erbyn Aberystwyth. Yn gynharach yn y tymor, a mae'n ddwy ddim! Cyn hanner amser, Robles yn taro eto! Ei 7fed o'r tymor yn y gyngrair. 12 disglair ym mhob cystadleuaeth. Mae'n ddwy ddim. Mae'n gyfforddus i'r Bala cyn hanner amser. Wel, na ni ddechrau efo y gwasanaeth o safon. Pyntio'r bel i mewn. Wedi ti'n edrych ar Anthony Stevens yn penio i fewn. Robles yn dod wrth y golwr ac yn just troi i ben un symudiad. Gwybod lle mae'r gol. Neb yn ei marcio fo. Gwych o'r ediad. Be dwi'n deud am ymosodwyr yn rhagweld ac am ddiffynwyr yn adweithio. Perffaith o'i siampl. Mae o'n rhagweld fo Anthony Stevens felly mae o ar y symud. Lle mae'r amddiffynwyr i gyd yn sefyll y stond ar y llinell gol a mae o'n just flicio'i yn gelfydd syth i gornel yr hwyd. Wel, mae fe'n enw newydd i'r rai. Mae wedi bod o gwmpas y gyngrair. Swingo'r Bala yn yr haf. Bydd gyda Bangor am un gêm. Sgoriodd y gol yn gadael. Siwr bydd y gwyddoedd fan yna. Dechrau gyda Wigan. Mae wedi bod yn chwarae yng Nghynghreiriau i Sbaen. Mae wedi bod gyda Grimsby dros y lle i gyd. Ond mae Colin Caton wedi cael gafel arno fe nawr. A bydd e ddim eisiau gadw fynd. Oedd o, nes i ddeitha chdi, mae wedi dod i'r Bala oherwydd mae o'n ffrindiau gorau wrth gwrs gyda Nathan Burke yn ganol y cae. Ond oedd y ddau yn nhw'n Lerpwl efo'i gilydd blynyddoedd maith yn ôl, felly mae'r cefndir yna ganddyn nhw. Oedd nhw yn Lerpwl yn ifanc iawn, felly mae wedi cael ei dysgu os ti'n licio. Mae nhw'n bygwth eto, ac eto Venables yn codi, cyffyddiad bach na ymlaen. Dwi'n meddwl pa Aberystwyth heili 2 gol i ddim. Maen nhw wedi cael gymaint o'r gêm, gymaint o hanner cyfleon, dim rei clir efalla. A fydd o'n rwystredig, ond mae o'n gwybod mae eisiau helpu dîm rwan yn ystod y regwyl yma. A maen nhw wedi dangos bod nhw'n fygythiad ar adegau. Fel Malcolm yn sôn, dyn nhw'n argyhoeddi falle bod nhw'n mynd i fygwth y gol gymaint o hynny. Mae'r Bala wedi dwyweth, 2 ddim ar natur mwy ymosodol yma. Gan dîm Colin Caton tymor yma. Cael ei danlinellu heno. Eto ddim di ildio, byddwn nhw'n mwynhau hynny hefyd. Dim ond y seintiau newydd wedi sgorio mwy. Dim ond y ddau ucha wedi ildio llai y Bari a Cheicona. Felly mae'n dipyn o gyfuniad gan y Bala ar hyn o bryd. 4 pwynt o'r brig ar ddechrau'r penwythnos.
A Henry Jones yn dawnsio, yn creu unwaith eto, mae'n gic gornel. Mae fe'n mwynhau un. Sy'n gwrdd dad ar y ffordd i fyny, mewn garage, bwys cross hands, gyda cael. Mwy am hynny'n hwyrach. So Bala bygwth eto. Ond i llenwi'r car am y tad Henry Jones yn cyflwyno hun i fi. Ti weid, edrych mlaen i weld e yn chwarae heno, a ni wedi gweld e yn disgleirio. Wrth gwrs bod ni y gol gyntaf i Henry Jones, o Robles yn taro cyn yr egwyl. A'r Bala ar hyn o bryd yn codio fewn pwynt i'r copa yn uwch gyngrau'r Cymru. Wedi bod yn gyffroes. Ond a fydd yn gystadleuol pan nawn ni nôl wedi'r egwyl. Y Bala ar y blaen, dewch nôl wedi'r egwyl. Falle bod y tywydd yn oeri, mae pethau'n poethi tua'r brig yn uwch gyngrau'r Cymru, a mae'r Bala ar dan ar hyn o bryd. Henry Jones yn achosi helynt unwaith eto ar gol gyntaf ar goedlan y parc, a mae wedi gwella cyn yr egwyl. Un o chwaraewyr y tymor i'r Bala, Robles yn taro
12 ym mhob cystadleuaeth iddo fe tymor yma nawr. Ac ar yr egwyl, mae'n edrych yn braf iawn i'r boys o'r Bala. Ar y blaen o 2 gol i ddim ar lan y môr yn Aberystwyth. Gêm fyw i chi o uwch Cyngred Cymru JD heno. Malcolm Allen ac Owain Tudur-Jones gyda fi yn y pwynt sylwebu. Ac Owain, fe wedsoch chi yn gynnar yn y sylwebeth na, sy'r Bala o ddifri ymherio tua'r brig. Mae angen dod i lefydd fel hyn ac ennill. Wel, maen nhw'n gwneud hynny. Yndi, ac maen nhw'n gwneud mewn ffordd ddiddorol. Aberystwyth, fydden nhw'n teimlo mor siomedig, fydden nhw'n teimlo, da ni'n mynd heiddi bod 2 gol ar ei holi, da ni wedi chwarae pêl-droed da, da ni wedi creu cyfleon, ond dyma ydy'r gwahaniaeth rhwng y 6 ucha a'r 6 isa. Pa mae'r cyfleoedd yn dod, da chi'n ei cymryd nhw. A mae gan Bala gymaint o math yna chwaraewyr, da ni'n gweld just clicio ar yr adeg gywir, a dyna sydd wedi digwydd, a mae Bala'n ffeindio hynna mewn sefyllfa gyffyrddus erbyn hyn. A mae'r gol gynta, Malcolm, yn enghraifft berffaith o beth oedd Owain yn gweud fan yna. Wel, mae yn, be nath Oltiga ddeud yn hanner cyntaf na, mae Bala ar ei gorau pan mae Aberystwyth yn ymosod. A fel nath ni weld yma'n hyn, mae un pêl yn curo nhw, a wedyn mae'r ail bêl yn ei dod gwell ar ei gyntaf na, efo Venables reid o trwy goesau fo, a wedyn mae'n agos siap i gorff. Mae'n deitha'r golwr i ran, dwi'n wedi reitig y gornel yna, a mae'n reid gadau'r gornel arall, a mae o'n gorffan i'n wir. Dyna di'r gwahaniaeth, yn y cwrs Cosby, mae nhw isio sgorio. Lle mae Aberystwyth ddim bod nhw ddim isio, jyst dwi'n cael y teimlo bod nhw am. Bron a bod, oedd y cyfle wedi mynd. Oedd Lee Jenkins, chwarae teg, wedi gwneud hediad yn ôl teg at Chris Venables, ac oedden ni'n meddwl, Venables ddim cweit digon cyflym. Ac allan o'n nunlla, mae yna grefft yn does. Oedd o'n gwybod, mae Henry Jones ar yn ysgwyddi, jyst i fwydo fo pas lleia bosib, a Henry Jones wedyn, mae gan y fo'r gallu o flaen gol. Jyst yr oedi bach na de. Yr oedi bach, oedd o'n gwybod oedd yn mynd i gyro'r rast efo Lee Jenkins. Felly, oedi, gadael yr ei goesa, a oedd hwnna'r bwrpas, pasio i trwy fo. Gwych. Cyfleoedd Aberystwyth wedyn ni, geri weld, digon di bod, lot o groesiadau hefyd, ond eto fel Malcolm yn gweud, ddim yn argyhoeddi Owen. Na, ma' nhw di bod yn y gêm. Ma' nhw. Mae yna waith caled di bod yn ganol cae, ac unwaith ar peli mynd allan i'r esgyll, mae'r bygythiad yn amlwg. Mae yna safon ganddyn nhw, Mark Williams yma, mae wedi sgorio goliau tebyg o'r pellter yna. A Wes Baines, lot yn dod gan y fo a Matthew Jones ar y chwith, ond di just ddim cweit yn syrthio. Ac efallai fydden nhw'n teimlo'n anlwcus bod ddim yn syrthio'n garedig, ond yn aml iawn, y chwaraewyr gorau, maen nhw'n gwneud yn siŵr i bod i'n syrthio. Lee Jenkins yma ma'n camu allan yn dangos i ddawn o fel amddiffynwr, bron a bod ar ddiwedd y croesiad. Phillips dwi'n meddwl oedd efo'r peniad syth at y gol geidwad. Sa Bala di sgorio heina, dwi'n meddwl. Dyna di'r gwahaniaeth. Ti'n gweld Mark Williams ar y deca. Mae wedi ddangos ffachau ni hynno, bod o'n ôl ar ei ora, jyst o ddim wedi sgorio eto. Ti eisiau bach o lwc, ti eisiau dal i redag i mewn i'r safleoedd yna i wneud siŵr pan ti yn cael y cyfa tro nesaf ti yn. Ac wrth gwrs, oedd yna wath i ddod o ran Aberystwyth. Cyn yr egwyl, dwy ddim. A ni wedi bod yn sôn lot am Robles, a dyma fe yn y fan ar lle. Yr unig gyfle gath yn yr hanner cyntaf dem. Gath o hanner cyntaf eitha tawel, cam sefyll cwbl o weithiau. Ac yn fama, mae o jyst yn gwybod lle mae'r gol. Mae symudiad o oddi ar y gol geidwad. Ond ddylia bod yna rhywun yn ei farcio fo. Ac yn aml iawn yn ei farcio fo ochr arall i'r gol geidwad, a di'r pened yna ddim yn digwydd. Dyna di'r gwahaniaeth efo amddiffynwyr a ymysodwyr. Mae'n eich ti'n rhagweld beth sy'n mynd i ddigwydd, a mae'r amddiffynwyr yn adweithio, felly mae yna eiliad ar ôl rhagweld, felly mae'n gol. Dwi'n mynd o'r draws chi nawr, cos mae Nicky John yn disgwyl amdano. Felly dwi'n cadw Nicky John yn aros, mae'n oer, mae'n hyn, ac mae'n bod yn brysur, cyn y gêm fan hyn. Mae'n ymgyrch wych ar hyn o bryd, gan gyfreithas Bêl-droed Cymru. Hydl yw enw fe, i annog merched ifanc i mewn i'r gêm fel tad balch. Mae merchi yn rhan o'r ymgyrch hefyd, a mae un mawr fan hyn yn Aberystwyth. Drawt y ti, Nicky. Diolch Dylan, dwi'n aros a da ni'n oer hefyd, ond Amlyn Evans ac Elin Williams, da chi yma heddiw ar ran hydl. Dydych chi bach mwy am yr ymgyrch yma wrthyn ni? Wel, mae'n ymgyrch genedlaethol gyda Undeb Bêl-drod Cymru i gael fwy o ferched a diddordeb i chwarae pêl-drod. Mae yna 20 hydls y ledled Cymru, a 2 yn Geredigion, un yma yn Aberystwyth a un yn Aberteifi. Da chi wrthi'n Bow Street, yn dydach? Da ni wrthi'n Bow Street, a mae gyda ni'n agos i 10 o ferched sydd rioed wedi cymryd rhan mewn pêl-drod. Ond yn mwynhau dod i hydl bob nos Wener. O gwych, a ti'n un ohonyn nhw Elin yn dweud, achos dwi'n gwybod oedd ti'n cymryd rhan y llynedd, ond erbyn hyn, mae dy rôl di datblygu. Wel, ers yn ifanc fi wedi bod yn ddiddori yn y maes chwaraeon, a felly fi wedi dechrau chwarae pêl-droed ers bod fi'n ysgol gynradd trwy gymeryd rhan mewn twrnamentiau. Cyn penderfynu oedd fy niddordeb wedi tyfu, a penderfynus i joino tîm i Tal y Bont.
A wedyn, nath roedran i fenni, felly nes i fyny Bow Street. A ni'n meddwl bod yn syniad dda, gan bod fi wedi elwa gymaint o'r profiadau a bod fi wedi datblygu gymaint o sgiliau, o'n i'n meddwl bydde cymeryd rhan a dechrau coachio'r plant iau yn hybu nhw i ddechrau yn yr oedran ifanc hefyd. Mae hynna'n ffantastig, ac na i jyst ategu hefyd, mae'r cyfan yn rhad ac am ddim, felly i unrhyw ferch sydd eisiau cymryd rhan, newch yn siŵr bod chi'n dod draw, ac gwylfer sy'n nesaf gyda ni rwan, ond dewch yn ôl at ni ar gyfer yr ail hanner rhwng Aberystwyth a'r Bala mewn 2 funud. Croes yn ôl i goeden y parc yn Aberystwyth. A drychwch ar y sgoriau heno. Mae'n 2-0 fan hyn rhwng Aberystwyth a'r Bala. Mae'n 2-0 ar Barclaetham. Y dre newydd di taro tair yn erbyn Caernarfon. Ond am sgôr yw honna. A'r drydedd. Mae dwi'n mewn yn yr ail hanner. Nick Christian sydd wedi chael i ddechrau'r ail hanner. Sheridan di cael un. A'r sgrin o'n fan i'n gweud, mae Mills Evans gath y gyntaf. Yna enw arall i fyny, Sam Barnes sydd wedi chael i, er bod yn rhai yn rhoi
i Mills Evans, o'r canlyniad mae hwnna'n sgôr enfawr o ran y Dre Newydd. Dwi'n gweld, fi sgorio nhw 2 gôl diwetha. A dwi'n mynd nôl yn gynnar, dwi'n siŵr bod nhw'n sgorio 2 tymor yma. Yna hi, maen nhw wedi nawr. Yn Cynarfon ddim yn hapus dy hynny. Be mae hyn yn ategu o wain, Tudur Jones gyda fi'n y pwynt sylwebu. O'n i'n sôn am y ras am y chweched safle. Mis yn ôl, fe edrych yn bod i'r ben yn sydyn. Mae Met i'n mynd ar ediad gwael. Mae Dre Newydd yn gyfartal dyn nhw o ran pwyntiau heno. Derwyddon Cefn yn chwarae Met fori, lle derwyddon fod yn gyfartal dy'r Met. Mae'n ddiddorol dydy. Da ni wrth yn bodda'n gweld y frwydr tuag at Sbrig a Tapl, ond hefyd mae'r seithfed safle yna yn holl bwysig. Bydd pawb yn gobeithio gorffen yn chweched. Mae'r ffaith fod y drws dal yn gorad yn gwneud bob dim yn ddiddorol, ac hefyd y frwydr tuag at y gwylogion. Mae'r gyngrair yma, sgynnon ni'n syniad beth sy'n mynd i ddigwydd, a dyna sy'n gret amdani. Ie, braf yw hynny. Gadarnhaid yw Dre Newydd ddim wedi sgorio tair tymor yma tan heno. Maen nhw wedi gwneud hynny yn erbyn Caernarfon. A fan hyn, mae'n 2-0 i'r Bala yn erbyn Aberystwyth. Ac Aberystwyth ddim di ennill gartre. Ys gêm gyntaf tymor, 3-2 yn erbyn Caerfyrddin oedd honna. Maen nhw arediad tipyn gwell yn ddiweddar, a maen nhw'n mentro ar ddechrau'r ail hanner. Fi bron iddyn nhw golli'r meddiant, maen nhw wedi. Smith a'r Bala, fel ni wedi gweld, yn ddigyfaddog pan mae'r cyfleoedd yn cyrraedd. Dal yno i'r ymwelwyr. Dechrau bler yr ail hanner o ran Aberystwyth. Dyn nhw ddim eisiau gweld hyn, ond nhw'n cwrio nhw pen draw. Wel, mae ceisio chwarae allan o'r cefn yn gret, ond ddim yn y funud gyntaf o ddechrau'r ail hanner. Da chi newydd ildio'r ail gol. Mae'n bwysig yn amlwg peidio ildio'r nesaf. Peidiwch rhoi'ch chi'n ar y droed ôl reit o'r dechrau un. Ond dwi'n just teimlo, os gynnwch chi ddim y chwaraewyr sy'n medru wneud hynny a chwarae fel ei, dwi'n mynd diffyg parch iddyn nhw. Ti bob tro un pas i ffwr o cael dy daclo ac colli y bel. Mae hwn yn gallu gwneud, mae o'n gyffyrddus iawn, ond mae bod yn gyffyrddus fel un chwaraewr, di hynna'n digon da. Be di'r symudiad sydd o gwmpas di? Ydy'r chwaraewyr eraill yn y tîm yn gwybod pa safle i fod i dderbyn y bas nesaf? Gai ofyn cwestiwn yn sydyn ta, faint o chwaraewyr sy'n chwarae yn y cefn sy'n 2 gol i lawr sy'n gyffyrddus? Dim llawer. Na? Ni sôn llawer am gyd chwarae fynd. Gai ddiolch i Owen Tudur Jones yn llaw am gyd chwarae yn ystod y regol. Yn dieng ofio roi'r clustffonau i'r headphones man. A ni'n trial dal y microffon sylwebu, tra bod Owen Tudur Jones yn rhoi'r clustffonau ar ymhen ni. Mae angen nhw i glywed, a maen nhw hefyd yn cael yn Christian Guinness ar hyn o bryd. Baz i Aberystwyth. Tudur Jones yn safle cefnod chwith heno, Mark Williams, Price ar fenthyg o Abertawe. Pas o taclus eto, nawr mae yna le, Baines, mae yna gyfle i groesi, 4 yn disgwyl yn y canol. Mae'n groesi da gan Baines, Phillips o'r peniad ar y targed. Gwell gan Aberystwyth, ond eto, allai ddi dal yn hawdd i'r golgeidwad. Wel, oedd yn gorfod creu pŵer efo'r un doedd efo'r croesiad, mae o ar y postyn pella, ti angen pŵer i fynd ar draws y golwr. Be sa fi yn neud, fysa Mendes, edrychar hediad Mendes. Mae rai fod mwy clefar fel na Thropels yn y hanner cyntaf. Sa fod i dal i'r redag am yna, un cyffyrddiad o fain i droed, mae'n hedfan heibio'r golwr, mae'n 2 gol i 1. Mae hwn di cael 2 beniad o'n. Mae'r 2 beniad i mynd syth i ddwylo'r golgeidwad, dim llawer o bŵer arno fo. A mae'r croesiadau gan Baines dal i fod yn beryglus, ond maen nhw'n heiddi gwell. Mae safon gan y dyn yma yn heiddi gwell. 9 gol oedd y greu tymor diwetha, y mwyaf o ran Aberystwyth. Dwi'n gofio nath e fyna. Mae hwnna ar hysbysebiad a Havics. O, fe'n gwybod ni hefyd. Da. Peter Kay oedd hwnna, oedd hwnna ddim yn oce gan Baines. Hwnna ddim yn oce na. Dachrau sigledig yr ail hanner. Gan y tîm cartre Aberystwyth. Dachrau penwythnos yn 9fed. Heb golli mewn 6 gêm ym mhob cystadleuaeth. Golliad diwetha yn y gyngrair oedd yn erbyn y Bala ar ddiwedd fis Medi. Oedd hwnna'n 2-0. Mae'n 2-0 eto heno. Yn patrwm yn parhau. O, Burns nawr. Lle i groesi. Burns y cefn o'r den, chwaraewr da. Ys ymunod yr Bala. Hefyd. Dwi'n dangos ym mhob gêm ers ymuno. Dyma Hughes, yn fenthyg o'r Seintiau Newydd.
Faz. Yr enw newydd yn hym Aberystwyth, ond Henry Jones yn disgleirio eto. 3 yn ei amgylchynu, oedd angen 3 yno. Cic gornel fydd hi. Beth yr ergyd mewn gan Leslie, sy'n dechrau heno. Ie, ti'n gwybod be, mae o wedi dal I dir, sti, heno, dyn yma, neu fydd o di fewn i'r tîm oherwydd Lasana, sydd wedi cael ei wahard efo os oes dwi'n cael ei wrth y cae. Felly mae o wedi dal I dir heno, Leslie. Bod i'n wrth I fewn o y dren newydd, dwi'n meddwl. Ie, yn yr haf, fe sy'n cymryd y gic gornel. Eith y gyfle arall, gwedwch, neu tafliad fydd hi. Ie, Leslie yn dechrau heno, ran y newyddion tîm, y 2 newid i'r Bala ar ôl ennill o 4 I ddim yn ebyn y dre newydd. Leslie yn lle Lasana Mendes, gath Cerdyn Coch yn y gêm yna. Johnny Spittle yng nghanol yr amddiffyn gynt o Aberystwyth. Lle Sean Kelly. Bala ceisio creu eto gyda Henry Jones. Fas yn gywir. Barhaid o'r hediad. Yn hyder gyda Aberystwyth I adael I Conor Roberts. I'r enw newydd nath ymuno ag Aberystwyth yn yr haf. Mae fe mae'r fenthyg o'r seintiau newydd. Digon wedi dod mewn yn yr haf. Dath 10 I mewn ar 11. 7 I gadael. Les Davies o 2 o'r Eiris yn y grystyniad. Nath ymuno ag gadael. Heb chwarae gêm. Ond ta waith. Mae 5 o'r boes newydd yn dechrau Aberystwyth heno. So dwi'n mwynhau, dwi'n licio ffordd mae Aberystwyth yn trio ymateb i'r gêm. Maen nhw ddwy ar ei holi. Nhw sy'n neud, wel nhw sy'n chwarae efo'r meddiant ar y munud, ond dyn nhw'n mynd yn unlla. Mae yna un o'r symudiadau a syniadau. Ond wedyn maen nhw'n neud y bel I ffwrdd fel la. Ar y gair. Ac ar garlam dawd Bala unwaith eto, cic gornel. Dyw Aberystwyth ddim di ennill yn erbyn o'r 6 ucha tymor yma. Falle bod ni'n gweld, bod nhw'n gwella, bod na dal fwlch yno. Ie, dyn nhw'n cweit yn barod I wneud ti'r 6 ucha, dwi'n meddwl. Felly, mae tymor nhw yn ddibynnol sut maen nhw'n gwneud, sut maen nhw'n brwydro, sut maen nhw'n chwarae yn erbyn y tîm eri sydd yn y 6 isa. A maen nhw'n gwneud hynna'n iawn ar hyn o bryd. O, mae'n gyfartal oedd yma cic cornel. Hefyd, y Bala'n cael rhyw rediad fach ar ddechrau'r ail hanner. Henry Jones ar draws i'w chymryd I. Robles di cael un. Venables yn y canol hefyd. Mae yna broblemau. Yn bod yn gadar. Mendes sy'n ôl. Ffyrio. Tafgad i'r ymwelwyr fydd I. Ie, mae'n yr hen sgôr na dyn ni, lle 2 gol I ddim, gol nesau Aberystwyth yn dod â nhw reit yn ôl. A da ni'n gwybod sut maen nhw'n gorffan I gema. Ond fydd y Bala yn awyddus I cael un arall rwan. Reit yn y cornel. Yna lleoliad y frwydr ar hyn o bryd. Robles. Pob tro'n teimlo, os mae Aberystwyth yn cael y nesaf, mae'r holl, dim jyst y momentum, mae'r nerfysrwydd y chwaraewyr, mae'r tensiwn yn codi. Yna llawen mwy o agoriadau. Ond Venables oedd yn disgwyl. I Aberystwyth glyrio eto. Smith yn uchel. Fler ar hyn o bryd yw Henry Jones yn gallu newid hynny. Faz I mewn yn y gyntaf. Burke. Ta Chris o pethau. Yn y well. Gan y Bala. Jones yn disgyn. Aberystwyth ddim yn cytuno. Pêl-droed modern de. 5 mlynedd dwi ddim ddeol, ond yn barod dwi'n sbio nôl yn dweud, diolch fatha yr hen ddyddiau. Mae chwaraewyr jyst yn chwilio amdani a bron a bod, os maen nhw'n colli'r rheolaeth, maen nhw'n syrthio a maen nhw'n cael y gigryd. Dyna mae Henry Jones yn neud. Ond ar hyn o bryd, mae yn fler, ond dwi jyst yn teimlo bod yna gol arall gan y Bala ar y ffordd, just I gael siop I ddeud. Dyna ni, 3 pwynt ar y ffordd nôl I faes tegid. Mae'r teimlad ar hyn o bryd. Kevin Parry ddigon hapus, y dyfarnwr. Henry Jones dros y bel. Dyna'r olygfa, dyna'r bygythiad I Aberystwyth. Mae'n un dda gan Jones, mae'n gol! A pwy sy'n ei chalu? Chris Venables yn cyfnod y drosedd. Mae'n drosedd rwy'n gyfeithu Venables droi I ddathlu. Dyw e ddim wedi chalu. Dim VAR nath wrthod honna, ond Mr Parry nath wrthod honna. Na, oedd o'n plygu ar cefn. Venables yn plygu ar cefn yn amddiffynwyr yma hyn. Mae o'n meddwl bod ti yn ipyn bach yn... Wel,
Ma hwnna'n gol, dydi. Yndi, mae Dos o. am trosedd yma na. So, mae Jenkins sy'n mynd i mewn, a dwi'n di asesu hediad y bel yn dda. Mae Venables ar ei ysgwyd o. Mae Jenkins i golli fod o. Mae ochr anghywir. Dio ddim ochr y gol. Na, mae'n gol. Ti'n mynd i gael ei... Aberystwyth braidd yn ffodus i gael y meddiant yn ôl. Mae mewn safle da. Joe Phillips. Oscar Pecha. Dwi'n gallu cael pen i'r bel. Ddim rhyfedd bod Venables yn ysgwyd i ben, o ddim yn gytuno. Dwi'n yn bell, a fod yn onest. Sa ti'n sal bys as mal. Sa ti'n sgorio'r gol yna, a mae hwn wrth i fodd yn sgorio. Wel, dwi'n ei fel un, a mae'n sewr ôl dros dan yr awr sy'n fi dal yn cwyno. Hon, y croesiad perffaith, mae o'n plygiad draws i byn bach, ond mo sy'n mwy efo'r agwedd penderfynol i gyrraedd y bel. Mae Jenkins dan i draed o'i byn bach. So beth os mae'n tynnu fraich o rhywsyd, cyn iddo fynd am y peniad, dwi'n mwyn gwybod os mae'n rhyw dynnu ella, dwi'n mwyn gwybod. Mae'n anlwcus. Pennyr arall gan Venables. Mae bron yn 107 o goliau dda fe yn y gyngrair yma. Ella de, di bob yn sylweddoli faint o dda, di Venables yn yr awyr. Jenkins, rhediad cryf arall lawr y llwybr tarw gan Lee Jenkins. Mae'r term yna yn ddiweddar ers cwpan rygbi'r byd y Joe Phillips. Yn troi. Baz. Socadau. Mae fe donad nhw ddwy'n corridor ansicrwydd ni, met. A ni dal ddim yn siŵr be mae ardal y dacl, ond ni dal i chwilio, diwn ni afel na fe. Oedd yna symud am heis na fe. Ta beth, newn ni nôl at y pêl-droed sydd o'n blaen ni, 10 munud i fynd yn yr ail hanner, 2 i ddim fan hyn i'r Bala. Mae 2 i ddim i'r Drenewydd yn erbyn Caernarfon. Am sgôr yw hwnna. Ond am basg am Price hefyd, cyfle i Aberystwyth. Jones yn Spittle sy'n clirio. Chydig o feddiant i'r tîm cartre. Aberystwyth yn y gwyrdd a'r gwyn. So tal yn ôl yn erbyn collion y Bala, Phillips. O bellter. Ydy'n bell, gwedwch? Dwi'n jyst meddwl opsiwn gorau fi oedd Mark Williams yma, mae o 3 llath o'r wrtho fo. Just edrych am yn gwynebu fo i chwarae 1-2 os ti isio. Joe Phillips allan o'i draed, dyna fo Mark yn sefyll yma. So dwi'n mynd i reiti, dal i redag a wedyn cael ei nôl i fod yn agosach i'r gol. Mae'n rhaid ti fod i byn bach yn amyneddgar. Dwi'n gwybod maen nhw angen gol ddod yn ôl i fod i'r gêm i ddeu rwyfaint o gofau nhw. Dal y fflan, oedd Coffis di sgorio. 2-1 yw i Kai Jones sydd di sgorio. O chwalu'r Barry yn y wythnos diwetha. Fath o sioc o Caernarfon yn amlwg maen nhw'n dîm gwahanol ar yr ofal. Os na ffordd yn ôl, os yna unrhyw dîm yn gallu llusgo un yn ôl mewn i'r gêm Caernarfon yw'r rheini. Digon yn digwydd pan wythnos yma yn uwch gyngor Cymru. Mae'r Barry gadw yn erbyn Ceicona. Pnawn fori, yn cael bwyntiau i gyd rhawn llun ar S4C wrth gwrs. Pen y bont i cwrdd ac e-bus hefyd. Ond yn gêm ddyfyr, derwyddon cem, gartre yn erbyn Met Caerdydd, os fydd y crysau yn caniatau. Sgyntod y gwrdd bydd y tymor yma. Nath y gêm gyntaf yw... bod y chwarae, Kit Clash wrth gwrs. Fan hyn, Aberystwyth, Bygwth Edwards, i lledu'r chwarae. Dysgwyl yn y canol, mae Price yn glanio'n garedig i'r Bala. Camu allan mae Anthony Stevens, oedd e'n gryf hefyd. Mae'r fi'n canol, ond mae Aberystwyth i cipio'r bil yn ôl. Vaz. Edwards yn fywiog. Mae eisiau tafliad. Mae cael tafliad. Ie, ella mae'n gicrydd yma'n hyn efo. Mae'n neithwch lawio. Yn sydyn gan Nathan Burke a un o chwaraewyr bydd eich di bod tro ddibynnu a ti'n gwybod beth ti'n gael gan y dyn yma. Di chwarae bob eiliad i'r Bala tymor hyn. Mae'n ymddangos yn mob gêm tymor diwetha. Wedi dechrau pob un tymor yma. Dwi'n siŵr le mae hwnna'n mynd. Baines am unwaith yn esgeulus. I'r Bala ar y blaen. O 2 gol i ddim fan hyn. Ffordd yn ôl i Aberystwyth. Gwyrwch. Mae'n rhaid edrych ar y fainc cyn bo hir. Mae'n opsiwn e? Mae'n opsiwn oes yn Cellaway, Bamford, bosib not. Mae gen i fo sgiliau, mae o'n gyflym. O'n o, cyn chwaraewr Bangor.
dros hanner awr sydd wedi mynd. Aberystwyth wedi holi o ddwygol i ddim. Erbyn y Bala, mwy o chwaraeon i ddod, a gleision. Yn cwrdd ar cheetahs. Dim y twychwyr yw'r cyfieithiad o'r cheetahs gyda llaw. Ond mae'n fyw resbyn, mae'n joc sal, mae'n ddrwg i fi, mae'n oer. Rygbi byw i ddod yr Esbydrec tra'n fori. Bydd y Bala'n gallu clyrio fan hyn. Cyfforddus i Aberystwyth. Fi'n gweud brin o'r fi yn ail adrodd yna. Nath yng Ngwraig i textio fi, hanner amser, yn gweud ti'n edrych yn oer. Fi yn oer, mae'n reswm da fan ni. Ond diolch am y neges. Jones bron, cipio honna, y Jones arall Henry. Dwy'n y meddiant. Ac yn edrych am y cymorth, am y cymorth yno gan Leslie. Un bas hyfryd eto gan Henry Jones. Stephen Leslie. Edwards yn ei wylio. Llawer rili. Hanner awr i fynd. Fydda fi jyst gweld Jan wan ar y soffa efo glas o win a di reid Freddy ag Annie ni gwely a eitha'n deud ti'n edrych yn oer dol. A ofnadwy o beth, e? Gres ymlaen. Gres ymlaen. Garantid. Yn berwi na. Gobeithio. Mae'n braf gyfo fan hyn. Oer yn y beidio. Braf gwylio'r Bala ar hyn o bryd. Mwynhau. Mynd trwy pethau. Smith yn cyflymu. Yw Smith yn gallu gorffen y symudiad. Y Bala eto. Na gam sefyll yn y diwedd. Ond rhyw. O'r turbo mewn mlaen gan Smith fan hyn ar ddochr y Cwt Cosby. Ie, penderfyniad anghywir. Robles oedd yn cam sefyll, ond sa Kieran Smith wedi gadael y bel fynd i fi bachyd. Ie, ddim y tro cyntaf yn fod yn cam sefyll nac i. Mae o'n chwarae ar y linell ola. Yn amlwg just yn rhyw gam neu ddau. Di exeitio dwi'n meddwl oedd o, ond efallai peth gorau sydd wedi gadael i Smith parhau efo'r rediad. Dwi heb sôn gyda llaw, mae'n y gêm. So mae Malcolm Allen yn gael hon, Norwich yn erbyn Watford. 2 o'ch cyn clybiau, mae Watford ar y blaen, o 2 gol i ddim yn Norwich. Heb ennill yn gyngor tymor yma. Ac y ffordd, neu ddeud rwan, ac y ffordd, nath Norwich dechrau tymor colli Lerpwl a efo perfformiad gwych. Sa fi byth yn meddwl, so Watford di mynd yna ffordd ma'n nhw chwarae ar y funud. The Malcolm Allen derby, fi'n credu. Neu, oed Eddie Jones di chwarae, lot o Gymru di chwarae i Norwich, ni sôn am hyn yn aml. Mae'n ddwy i ddim i Watford yn Norwich ar un o bryd, mae'n ddwy i ddim i'r Bala yn Aberystwyth, a mae'n gegrydd i'r Bala. Just y sydyn iawn hefyd, dol de. O, mae hwnna'n llawiad go iawn wan. Siawn sy'r Bala ar y bel, mae Dan Trwyn, Robertson y gol. Just cwestiwn ys Vicarage Road a Carrow Road, 2 road. Mae yna 5 arall i chwarae yn y Premiership Roads. Wy'n quiz? Wel, yng Nghwys i ydi hwnna, mae yna 6 arall. Os mae yna rhywun yn gwrando ac eisiau chwarae'r gêm. A i fos mwylio bydda. Soffi cwestiwn na. Reit, yn ganolbwyntio ar ôl y gêm. Dych chi weld beth sy'n digwydd fan hyn. Bala yn synhwyro cyfle arall. Leslie yw'r chymryd. Pawb y stond yn aros am y chwiban. Mae'n un dda gan Leslie. Mae'n taro'r postyn. Mae'n taro'n i rhywbeth. Na, dwi'n meddwl, jyst taro'r amddiffynwr nath i. Nath i gael i'w, oedd eitha bloc tackle doedd reit o fain y gol. Wel, mae hwnna'n crymanu i fewn am y postyn pell yna. Mae Spitzel yn ei chanol i, mae Mendes, ia. Rhyw ddau chwaraewr yn jyst rhyw bloc a mae'n jyst disgyn yn llonydd ar y postyn pell ond Chris Gwyrdd a Aberystwyth sy'n clirio. Smith, i'r Bala nôl y dawi. Mae yna chwiban cam sefyll yn credu. Oedd y penderfynu, mae'n gyfnod anodd yn y gêm nawr. Os mae'r Bala 2 i ddim, maen nhw'n gyfforddus. Mae'n Aberystwyth sydd angen newid pethau. Dal ni aros i weld os fydd na newidiadau. Sa'n ni gallu bod yn waith yn bysau. Gathen nhw'r drydydd gol. Dyfar nhw'n penderfynu bod Venables yn wedi troseddu, felly sa'n ni gallu bod lot gwaith. Mae Aberystwyth fel mae ar hyn o bryd, maen nhw dal yn y gêm. Y gol nesaf fel mae Malks yn sôn, pan mae 2 gol i ddim. Mae'r posibilrwydd yna, felly pam ddim gwneud y newid rwan. Rhag ofn i'r Bala gael y drydydd. Mae drosodd wedyn yn bendant. Dyma'r drosedd. Venables yn cael ei lorio. Mae ddim hynny. Jenkins. Ond eto, hynna i fi eto li sy'n ddewr li. Dal dydy'r bod yn fawr, corfforol cry, dal y bel i fyny a ennill y drosedd. Cyfarwydd fyna ar sgarf goch, Merion Appleton. Cyn reolwr Aberystwyth. Bangor hefyd, wrth gwrs.
Henry Jones at Venables. Fe'r lanio fi'n garedig i'r gol geidwad Roberts. Rhain 2 gol 1 at Barclaytham. Cofiwch, dwi'n newid 2. Caernarfon 1. Camgymeriad syth at Henry Jones. A fydd Jones yn cosbi Aberystwyth. Syth at y gol geidwad. Venables yn gael gair dy fe. Ond nhw mewn safleoedd gwell fan yna. Ie, ni disgwyl bach mwy. Ond o ddim pwysau yna fo. Pum llath ar ei gaid. Digon amser i siapio i gorff a edrych a neud penderfyniad beth dwi'n mynd i wneud. Cryma ni, mynd am pwer, mynd am clip bach dros y golwr. Spittle o Williams yn cystadlu, traed Spittle yn uchel. Johnny Spittle ers symud i geig conna Ionawr 2018. 8 gêm wedi dechrau, wedi cael cyfle allan da anafiadau. Colin Caton yn falch gweld yn hollach. Mwy o gwaith am ddiffyn i wneud fan hyn. Di Smith glirio'n uchel yr awyr yn Aberystwyth. Gweud am Johnny Spittle yn aml, mae'n ffindio mawr dy Ross Barkley. Difyr. Mae'n rhywun arall sy'n ffindio, mae'n rhywun arall yn y tîm, o fi yn ofio'n bad yn y gofio. Yn i siarad am hyn ar y ffordd fyny, mae'n ambell i gysylltiad gyda chwaraewyr enwog fel petai. Dyna un ohonyn nhw, Venables yn ceisio cyrraedd hon. Matthew Jones yn taro i nôl. Aberystwyth ceisio creu Price. Bain sy'n croesi. Mae'n ddau gadw hon ar y cae. Matthew Jones, safod cefnod chwith eno, yn y ser ifanc Aberystwyth, ond mae Jones di wneud yn dda i gael y croesiad i mewn. Ond ddim yn wael gan Williams chwaith, ond dim pwer ar y peniad. Excuse me, licio'r syniad. Licio y syniad, y croesiad yn dod i fewn yn fan hyn, a mae Mark yn neud o'n gynnar. Edrych a, mae'n neud o pan mae'r bel 3 llath i ffwrdd, felly wedyn mae o'n cael rhyw blygu ar Anthony Stevens, ond o methu cael y pwer na, mae'n tynnu look wrth y bel, yr ysgwydd mae'n taro nhw'n diwedd. Mae rhaid chdi aros a hofran, ti di wneud y tric i fod i'w pen yn amddiffynwr, wedyn penio i lawr i'r gornel. Ni sôn am y ffrindiau enwog, Johnny Spittle a Ross Barkley. Mae Henry Jones yn ffrindiau gyda John Shelby, blwyddyddiau yn Abertawe hefyd, felly gyda ni, dwi'n sy'n ffrindiau Owen Tyler Jones a Malcolm Allen. Gewch chi'n gwell. Ond ni sôn am hydl hanner amser, Malcolm, cydl yw un y pwynt sylwebu heno. So'n cwestiwn agos. O, mae yna cydl fan hyn hefyd. Ar y gair. Hyfryd. Dwi'n siŵr pwy'n yn cefnogi. Taith. Aberystwyth i credu, yna'n chri apus. A ni'n ffordd drwy'r ail hanner erbyn hyn. Lle mae Aberystwyth yn gallu taro nôl. Mae yna botel dŵr poeth fel yna ar y faic. Ond yw Jeff Kellaway ddim yn oer. Ddim yn poeni dim, mae'n edrych o bryndod i'r cae. Kellaway, mor gyflym, dal i fod. Angan sparc bach does, angan sbarduno perfformiad Aberystwyth i trio rhyw ffordd gael nhw nôl i'r gêm a faint o gyflym di Kellaway. Un beth o ddim di golli ydy'r cyfyngdra na, felly falla'r Bala wneud newid system jyst i gael siop fan hyn a bod yn hapus o 2 gol i ddim, ond mae hynna'n gêm berig. Dim syndod bod ni'n gweld Aberystwyth yn paratoi i newid pethau. Spittle yn ansicr. Mendes yma fe'n gryf. Dal i fynd. Na sgil na hefyd gan Mendes yn benderfynol dros ben. Nawr des na gyfle fan hyn. Mae wedi creu'r cyfan i hun i fod yn deg dy fe. Ddim o hon yn mynd. Cic ornel fi ydi. I ddweud y gwir, o'n i weld na Mendes a mynd yr wrth y cae, ond ella eithos yn mynd yn ôl i ganol cae rwan ac gadael Kellaway arwain y llinell fai na. Ni'n credu mae Faz fydd yn gadael. Gwyn ni weld mwy nawr a be fydd y sefyllfa. A nawr yw'r Bala'n gallu cosbi Aberystwyth. Ni sôn yn hanner cynta, maen nhw'n beryglus. Mae Aberystwyth yn ymosod, maen nhw'n mwynhau gwrth ymosod, ond Aberystwyth yn digon cadar y tro yna. Aros i fod Jeff Kellaway yn dod i'r cae. Edwards,
Venables yn ei orfodi yn ôl. Venables wedi cael cyfnod llywyrchus fan hyn yn Aberystwyth. A mae fe wedi cymryd cam i fyny a symud i'r Bala. Yn anodd i Aberystwyth llenwi i sgidiau fe. Sgidiau air yn Venables yn ystod y cyfnod fan hyn. Wel, y rhai mor ddylanwadol. Ti'n gwybod, am chwaraewr ganol cae neu rhif 10 neu 76 o goliau mewn 124 o gemau. Mae hynna'n deud y cyfan dydi. Edrych am yma Aberystwyth wedi gwneud ers o adal, dyna di'r peth dwi'n edrych ar. Dal i fynd, mae'r tîm cartre. Mae wedi bod yn gyfnod anodd iddyn nhw ers yn adael. Mae'n gweld y diffyg goliau falle, pan oedd yma. Esgyd air, dair gwaith gyda'r Aberystwyth. Oedd e'n chwaraewr y tymor ddwywaith, ond mae Henry Jones yn dawnsio lawr yr asgell. Jones yn dal i fynd, gwaith da gan Faz, i fod yn dig, yn defnyddio i gorff. Ddisgoriodd Venables digon y goliau fan hyn i Aberystwyth, a fe'n ceisio sgorio yn Bala, mae fe'n ei gwneud hynny am ffordd i ennill y gêm i'r Bala. Chris Venables, tair esgyd air yn ystod i gyfnod gydag Aberystwyth. Mae lle mae'r esgydiau ddim yn air heno, mae'n gol euraidd ar drydedd yn hyfryd i'r Bala. Aberystwyth dim, y Bala tair. Wel, ti'n gweld lot o chwaraewyr sydd wedi bod yn chwarae yn erbyn i cyn clybiau ddim yn dathlu. Wel, ti'n gweld be? Gol fel yna, mae rhaid chdi ddathlu. Venables cuddiad y bel, Phillips rwbio, just sgrybio fo wrth y bel, wedyn troi eto, agor i gorff, siarpio i gorff, deitha'r golwr, yn dda, dwi'n ei ti'n y gona bell yna, mae'n dechrau bel tu allan i'r gol, a mae honna just, fysa chdi methu gosod ti. Fel mae o di gosod ti fwy droed yma efo dy law, am gol, sim llawer o chwaraewyr yn y gyngred yma'n mynd i neud hynna. Llong gyfechiadau Chris Venables, gol y mis Tachwedd. So ti'n deud yma o take a bow? Honna di. O'n i'n trio cyfeithi take a bow nes i'n bod rhan. Ond o safbwynt Aberystwyth, maen nhw wedi disgwyl yn rhy hir eto. Oedden ni'n cyfeirio ato fo i ddod o Jeff Calloway ar y cae. Da chi dal yn y gêm. A maen nhw wedi disgwyl bach gormod, mae'r munudau mynd heibio, a mae'n drosodd rwan. Be allu dyn yma'n neud rwan? Rhy hwyr. Ti'n gwybod beth, o'n i'n trio pasio'r nodyn mae drosodd i chdi cyn y gol, iawn? Am Chris Venables. Be sydd wedi digwydd i Aberystwyth? Ers iddo adal, maen nhw wedi gorffan yn 10fed, 9fed, 8fed. A efallai dyna lle ni'n ddorffan eto tymor ein, ond dyna'r dylanwad mae'r dyn Chris Venables ma'n ga ar dy dîm. Gath e 72 o goliau yn ystod i gyfnod yn Aberystwyth mewn 3 thymor. Ers hynny, prif sgorwr Aberystwyth, 29 o goliau, wedi cael rhyngddyn nhw. Felly mae nhw'n dweud yn union cyfraniad Venables. Y pobl yn cwestiynu weithiau, ond ar ryw sôn pan oedd y ceien troi'n artiffisial a fyddai'n gallu ymdopi, mae'n ymdopi'n iawn, dwi'n credu, am chwaraewr. Chris Venables, 11 gol yn y gyngrair nawr, tymor yma. Yn 34 mlwydd oed, fe sgoriodd y ddwy yn erbyn Aberystwyth, yn y fuddugoliaeth y ddwy i ddim, diwedd mis Medi, mynd i sgorio un arall heno, mae'n dair i ddim. Mae nhw'n edrych yn gryf wrth i Joe Phillips disgyn. Ie, ti'n sydyn sôn am Venables, mae'n 34 oed, cofio. So chi'n meddwl efo'r holl gaya blastig yna ni, fysau gymalau o, lle di joint y Gymraeg. Ie, swnio'n iawn i fi. Sa nhw'n sôr bob un o hyn, ond na, mae Colin Cates yn dweud fi mwyn o'r chwaraewyr mwyaf ffit yn y tîm. Calloway, yr eilydd, sy'n rhyw ffordd yn ôl i Aberystwyth gwedwch, a Bala, ni'n sôn cyn y gêm. Mae nhw'n dipyn mwy cyffroes tymor yma. Mae'n rhaid i'r cryf gan Edwards, Calloway. Golli ffordd am eiliad ac eto mae'n gyfle i wrth ymosod. Robles ac yn disgwyl amdani, mae Venables a Henry Jones. Syniad yn dda, mae Jenkins wedi gweld y bygythiad, ond eto maen nhw wedi colli'r meddiad, os yw hon yn gywir, mae yna broblemau fan hyn i Aberystwyth. Mae'n ras rhwng Hughes a Robles, a mae Hughes yn mynd i gyrraedd na. Gwaith da gan Hughes ar fenthyg o'r Seintiau Newydd. Noson rwystredig, oedd fe a'i dîm, mae wedi sgorio i Aberystwyth ac yn erbyn Aberystwyth tymor yma. Oedd e'n hym y Seintiau pan mynychyn nhw 10-1 fan hyn. Yn cerdd yn ildio tair heno. Mae'n stori hollol wahanol. Mae'r grasfa na gan y Seintiau fel wedi bod yn wers boenus i Aberystwyth. Mae nhw wedi gwella
Mae dal yn dipyn o naid i gystadlu dy tîmau fel y Bala. Tair gol heno dylan i'r Bala. Robles, Venables, Jones. Dyna ydy y gwahaniaeth. A chi'n gwybod be, mae Lasana Mendes yn dipyn o chreuwr hefyd. Mae fe ddim yma heno wedi cael ei wahardd. Mae'r ychwanegol chem yn y tîm yma. Mae Leslie yn chwarae heno. Nes i weld nhw'n ebyn dyrwyddon cefn yn gynnal yn y tymor oedd i cadre. Ond nhw mor gyffroes yn ymwysodol. Ti wedi gweld tîm tymor un ar Bala? Na, dwi'n yn bersonol, na. Cyffroes, falle bod yna amddiffyn feidd gwell ond yn ymwysodol. Mae'n gorau fi wedi gweld. Y cwestiwn iawn mawr, Malks. Fel ni'n sôn cyn y gêm, ydy'r Bala dyn nhw'n gallu ennill y gyngrau. Burns yn ei chodi ddi. Smith. Mae yna bedwar mewn Cris Coch yn disgwyl am hon. Mae pethau wedi mynd yn steil, byddwch chi'n gweud yn Saesneg, falle gyda'r Bala. Yn un donog oedd yn gymaint o gyffro mynd i gweld i gemau nhw o'r siom tymor diwetha o fethu cyrraedd Ewrop. Os wedi rhoi rhyw sbardun iddyn nhw yn y haf. Wel, dwi'n meddwl y sbardun oedd y boen o peidio cyrraedd Ewrop tymor diwetha. Oedd Colin Caton, oeddech chi'n mynd i siarad fo'n ddau ddwrnod ar ddiwedd y tymor. Mae o'n mynd i brofi points tymor un. Ia, dwi yn mynd i ateb dy gwestiwn di o TJ, a ti'n gwybod be? Dwi ddim yn meddwl bod nhw efo'r garfan digon cry i neu hynny. Mae yna gyfnodau yn y tymor lle maen nhw wedi cael chwaraewyr wedi cael ei wahardd. Mae yna anafiadau mynd i fod, mae yna chwaraewyr yn mynd i golli i safon na, maen nhw wedi ddangos hyd yn hyn. Ac ella bod y garfan na ddim digon cry. Fydden nhw'n y tri ucha bydd, ond dwi ddim yn meddwl digon just i gyro. Dwi'n syrthio, Malcolm. Y Barry, Saint Newydd, Ceicona. O, Ceicona fydd Bala uwch ben, Ceicona. Mae'n ffaith, Malcolm di penderfynu. Wel, difyr eilyddion i digwydd gyda llaw. Alex Boss a Richie Ricketts wedi dod ymlaen. Boss di'n mynd yn yr haf o Fangor, ysgellwr i'w we, Richie Ricketts o'r Academy. Wedi dan yna fe chwarae gyda'r clwb gyda llaw, Ricketts. Fi'n gwneud gifolog o fewn y man. Dwi eisiau sôn am Ricketts, achos oedd yn bysgotwr o fri. Felly mae the one that got away fydd i heno o ran Aberystwyth. Maen nhw'n dal i geisio pasio'r cefn ac eto mae'r bas yn ôl at y gol geidwad. Ni siarad a maen nhw wedi colli'r meddiant. Mae Henry Jones yn bygwth. Smith yn ôl at Jones. Robles! Am gol i'r Bala. Mae'n beder, oedd hi'n beder yn erbyn y Drenewydd pen wythnos diwetha. Mae'n beder yn Aberystwyth pen wythnos yma. Mae'n ras bersonol rhwng Venables a Robles i fod yn brif sgoriwr. Sneb yn poeni yn y Bala. Maen nhw ar dan ar hyn o bryd. Wel. Chwarae o'r cefn, llanas llwyr. Roberts, Mendes yn cyfrif cyta, ond gwych yn Henry Jones yn darllen yr ail un de. Oedd yn gwybod o'n mynd i curo'r gyntaf i rei trosedd i ffwrdd, mae'n curo yr ail un, pasio i, yr un dau na fanna, rwan tam on, i bounce, bang! Oedd na ddim nonsens efo hwnna, oedd o'n gwybod iawn, mae hwnna'n bownswn, yn neis iddo fo, mae'n berffaith iddo, ond mae'r pwer, mae'r techneg, mae'n yr awyr, yn eich llonydd. Mae hwnna yn gampus o gol ar unrhyw lefel. Robles, wel, ti'n gwybod be, oedd hi'n Venables yn un da, ond dwi'n cymryd hwnna'n un well. O, dweud mawr. Chi'n dweud mawr nawr. Chi'n gweud bod Bala yn orffen yn y tri ucha. Falle bod nhw. Ond dwi'n deud hynna oherwydd Ceicona. Ceicona wedi cael 6 gem gyfartal tymor hyn. Dyn nhw wedi colli na, ennill 7, 6 gem gyfartal. Dyn nhw ddim yn cynnig be mae Bala yn cynnig yn ymwysodol. Wel, heb ddechrau dadl, dim ond un, tasach chi'n rhoi dewis o pwy fyddech chi'n mynd i wylio nos Wener. Ceicona neu'r Bala, dwi'n gwybod byddwn ni'n mynd. Pidwch gweithio Andrew Morrison. Na byddwn ni yn y Bala nos Wener nesa eto i gweld i gen o'n ebyn ebys. Maen nhw'n fler eto yn y cefn. Mae'n drosedd gan Callaway a'r Smith. Mae Aberystwyth yn chwal. Llofnod Henry Jones ar on. Nes ti weld y gol wrthnos dwytha? Do, mae fe'n gallu taro nhw. Ond eto maen nhw'n dal i basio'r cefn. Chwarae allan o'r cefn, mae'n wir. Da ni'n sôn yn aml, da ni'n parchu pan mae tîmau'n gwneud hyn yn dda, ond weithiau ti'n gorau meddwl dy hun, reit, rheoli'r gêm, di hyn ddim yn gweithio. Da ni ar y droed ôl, da ni di ildio pedair. Ti'n meddwl bod Conor Roberts yn y gol fan hyn yn ofn Henry Jones? Mae'n gol geidwad campus Conor Roberts ar fenthyg o'r Seintiau Newydd. Ond bydd yn poeni fan hyn. Esgidiau glas.
Henry Helynt, bant o fe unwaith eto. Wel, o'n i wedi sôn gormod yna fe, dros y bara hi. Pawb sefyll y stond yn y pwynt sylwebu. Ni'n gwybod beth i ddweud, 4 i ddim. 8 gol mewn 2 gêm, mae Bala wedi sgorio. Mae'n stori o wahanol i tymor diwethaf i fod yn 10 dyna. Ond cysondeb ydi iddyn nhw de. Dwi wastad yn meddwl mae Bala wedi bod yn dechrau tymor am wael a maen nhw'n gadael gormod o fwlch i ddal i fyny. Maen nhw'n cael rhyw rediad gwych lle maen nhw'n ennill rhyw 7 allan o 8 neu be bynnag. Mae wedi dechrau well lenni. Bant o nhw eto, Robles nawr. Venables yn galw amdani ac yn cyrraedd yn hwyr. O'r peniad yn syth yn y pendraw Leslie, o'r peniad syth at Roberts. A nhw ar garlam y fan hyn, dydy. O, 10 munud i fynd, byddwn ni'n poeni o ran Aberystwyth, ond mae 10 munud nesaf. Dim byd yn erbyn Aberystwyth, ond mae'r Bala, dyn nhw'n edrych bod nhw'n mynd i setlo am beder. Mae'n efo'r un hyfryd pan chi'n sôn am yn y parth yn aml, Malcolm. Mae'n efo'r un deimlad hyfryd fel mae'r Bala nawr, maen nhw yn y parth. Sa'n byd i gyffwrdd o'n y byd, mae coelio fi pan ti yn y parth. Pan mae pethau mynd yn dda. Angen bach o gymeriad yr Aberystwyth nawr, jyst i ddal i tir. Mae'n cyrraedd pwynt mewn gêm, mae'n siŵr bod eich i benderfynu, reit. Mae wedi mynd ond peidiwch ildio mwy. Ei, pan da chi'n rhan o dîm sydd i ildio 10 mewn gêm y tymor yma, mae bod yn y math yma sefyllfa, mae'r math yma sefyllfa yn gallu gwneud chi golli cwsg, yn ynedig fel hyfforddwr, hyfforddwr sydd ar yr ochr, fydden nhw jyst yn gobeithio rwan bod nhw'n dangos rhywfaint o gymeriad oherwydd mae crasfa yn gallu effeithio chi am rhai wythnosa. Dwi'n gwybod nath Aber, nath nhw'n ymateb yn dda, nath nhw'n ennill y gêm nesaf ar ôl colli o 10 gol i ddim yn erbyn y Seinta Newydd, ond os da chi'n gwneud o'n aml, dio ddim yn argoeli'n dda. Na, maen nhw wedi chwarae'n oce mewn cyfnodau yn y gêm yma. Ond dwi'n jyst meddwl, sbia be nath y Bala i Dre Newydd sy'n dwytha, sbia be mae Dre Newydd nid i Cynarfon heno, felly mae'n rhaid i Aberystwyth. Dyna! O, mae'n beniad hyfryd eto, dwi'n gol arall i Robles, mae'n beniad, Venables, y peniad i mewn, mae'n mewn nawr, mae'n 5, Robles ar ergyd, dyw Conor Roberts ddim yn heiddi ildio yn y sefyllfa yna, ddyn ar beniad campus, ond mae Chris Venables yno eto, mae'n 12 iddo fe tymor yma, mae'n 5 i'r Bala heno. Wel, ti'n sôn am bob dim yn clicio mewn gêm, wel, mae wedi gwneud heno i Bala do, a mae'r bediad gan Roberts yn just helpu ar y traws, ond sbia ar Chris Venables. Do'm yn meddwl bod ti'n mynd i mewn, do'm yn meddwl, o, mae'n gol, na, mae hwnna'n bod wrth yn ôl yr wrth y traws, a dwi'n mynd i benio i mewn. Sbia ar Chris Venables, sbia ar efo, mae o'n meddwl, na, mae'n mynd i fethu, a'r dasg hawdda byd iddo fo sgorio. Ond mae'n heiddi hi, am y gwaith calan mae wedi gwneud i ddilyn y bel i fyny. A dydy'r dyn yma, Conor Roberts, dydy o'n heiddi ildio 5. Dydy o ddim. Ond beth sy'n ganddo o'i blaen o, da ni sôn aml am Jenkins fel chwaraewr efo dyfodol disgler efallai. Mae yna 2 ddibrofiad iawn o'i blaen o'n yng nghanol yr amddiffyn. Da chi angen rhywbeth yn yng nghalon yr amddiffyn, mae ddrwg yn ni. Wrth ochr bachgen ifanc fatha Jenkins, dwi'n meddwl bod y bartneriaeth yna rhwng Hughes a Jenkins yn gweithio. Ti'n gwybod be? Dwi'n meddwl mae Colin Cates yn diffendio rhyw fformula fan hyn. Fi'n cytuno'n llwyr. Maen nhw'n chwarae, oce, Lerpwl. Mae ddech chi bod yn edrych i fyny iddyn nhw. 4 yn y cefn, 3 yn ganol cae, 3 blaenwr sy'n mynd i achosi hafoc i unrhyw amddiffynwyr. Colin Cater yn Evertonian hefyd, boes bach, beth sy'n digwydd yn y byd yma? Be ydych chi'n gael fel arfer mewn system 4-3-3 ydy y 3 yn yr ymosod a sgellwyr ydyn nhw. Maen nhw'n aros yn llydan ofnadwy a ymosodwr ar ben ei hun bach. Lle mae'r Bala yn gwneud, mae Malcs yn gywir fel Lerpwl. Maen nhw'n gyfyng, maen nhw'n agos at ei gilydd. A mae hynna'n gweithio. Mae wedi gweithio heno, beth bynnag. A ochr arall y geiniog yw, chi'n gweld be mae Aberystwyth yn ceisio gwneud hefyd. Ond maen nhw wedi cael eu cosbi heno. Mae'n ganlyniad yn y Dre Newydd 2, Caernarfon 1. Mae'r Dre Newydd yn y ras am y 6 ucha. A mae'r Bala o fewn pwyntio'r brig heno. Gyda Cey Conor Bari'n cwrdd ei gilydd fori yn y de ar Barc Jenner. Mae'n ddifur. Dwi'n meddwl oedd hi'n ddi-sgôr hefyd pan nath nhw'n newid pethau yn yr ymosod. Y dyn yma, oedd o'n dechrau ar y dde, Robles ar y chwith. Nath Cates yn newid hynna. Henry Jones ar y chwith, Robles ar y dde, ac yn sydyn iawn, os mae'r newid sydd wedi effeithio hynna neu beidio, maen nhw wedi sgorio 5.
Spittle yn gadael honna, I'm siŵr sy'n Stevens di gweiddi, I'm siŵr bod e. Wythnos nesaf, dyn ni'n gwylio'r Bala gartre yn erbyn Aberystwyth. Wythnos diwetha, Aberystwyth yn taro 5 yn Aberystwyth, nhw'n ildio 5 enno. Ia, mae Spittle yn mynd i fod yn un pwysig iddyn nhw'n ganol amddiffyn wrth ymwyl Anthony Stevens tymor hyn. Dwi'n meddwl bod yna'n chwaraewr ardderchog o dda fel amddiffynwr. Aberystwyth yn dal i frwydro. Ia, lle ti'n gwybod, ti'n mynd i dibynnu arno fo. Da ni'n di gweld y gorau o Spittle eto, a dwi'n meddwl bod yna lot i ddod. Mae Henry Jones yn gadw, nes i weid yn gyflym, nes i gwrdd ei dad ar y ffordd i'r gêm, nath i dad gyflwyno, nes i weid, fi'n edrych mlaen i weld eich mab yn chwarae, ni wastad yn edrych mlaen i weld Henry Jones yn chwarae, a fe ddechreuodd y cyfan. Ia, cyffyrddiadau o lefel uwch. Dyna ti'n gael gan Henry Jones pan ti'n dod i wylio fo. A mae'n un o'r chwaraewyr na, a y Bala fel maen nhw rwan, sa fi'n talu i fynd i wylio nhw. A fedra ddim gwneud mwy o glod iddyn nhw'n hynny. Ie, mae wedi cael gêm da, yndo. Neis i weld yn aros yn y dugout ar ôl cael ei dynnu ar y cae. Dwi'n rhaid i esbonio hyn, gyfeillion. Cymru Ec, oedd e bach yn siomedig pan gath ei lyddio yn nêm Cymru Ec, a nath e gerdded i syth o'r y tunnel ystafell newid. Bach yn no-no fi'n credu. Ti'n gwybod o, na i fi ddeud. Sa fi wedi gwneud un peth o'r fo, chwaraewyr gorau ar y cae. Sori o ti, Je. Sa'n ni'n wedi dewis chdi yn y garfan. Wel, Mike Hayes yn dod i'r cae, Evan Horwood wedi dod i'r cae, gyda'n y brofiad gan Horwood, 200 o gefn y gyngrau'r Bêl-drod. A un o'r ser newydd i'r Bala, Louis Robles yn gadael, cyn hoffi hwn Malcolm. Dwi wrth y bod, oherwydd just y no-nonsense gynno fo o sgorio goliau. Go gynta, holl o wahanol, dangos i ddychymig efo'i symudiad. Yn dod o'r wrth y golwr, a wedyn just y troiad i'r symudiad fflic ei beniad i'r gornel, ac yr ailyn, go nath Alan Shearer dydi, ffordd o'n gorffan ni, corff dros y bel, yn yr awyr, techneg gwych, llonydd fel dyn, a'r pwer sydd drwy droed ddena i gornel yr wyd. A dim byd yn erbyn Mike Hayes, oedd e'n dewis cyntaf am gyfnodau tymor diwetha, a nawr chod, camu o'r ôl fydd yn dod o'r fainc ag ati, mynd â nhw opsiynau peryglus dros ben yn yr ymosod. Wel, maen nhw'n just yn gweinigol. Anthony eto, Venables, am unwaith yn colli'r cyfle. Hughes i Aberystwyth, oedd am bas at Mark Williams, yw Williams yn gallu cael un yn ôl i Aberystwyth fan hyn, fath yn dda i greu'r cyfle yn yr ergyd yn wan yn y pen draw. Just yn agwedd penderfynol na yn y cwrs Cosby. Dyna sy'n gan y Bala y well tymor hyn. Can gwaith gwell tymor hyn. Mwy clinical, mwy agwedd, mwy isio sgorio. Ni'n gweud i gemau nesaf nhw, ni'n gweud yn hanner cyntaf. Mae'n ddifur o ran i gemau nesaf nhw, achos mae yna rediad o gemau erbyn y clybiau yn yr hanner is, felly cyfle i gael pwyntiau yn Williams, gwaith da gan Williams. Ie, gwaith da gan Williams. Ond os da ni sôn am y Bala, be maen nhw'n mynd i wneud eleni? Pa mor bell allan nhw fynd tymor yma? Ni o beth i gwyddill yma, Madol. Williams o Mendes sy'n ceisio cyfuno. Y bant o nhw eto. Smith yn edrych am Hayes, oedd e'n gwybod bod Hayes yn gyflym, oedd y bas yn un dda rhwng Jones a Hayes hefyd. Burns yn opsiwn. Smith, dylanwadol dros ben heno. Mae'n siomedig yn y pen draw. Spittle, nôl mewn i'r canol mae'n mynd. Dim com sefyll, neb yn Venables. Ie, sôn am y Bala. Mae bob tîm yn y 6 ucha, neu 5 ucha'n sicr, yn mynd i gael rhediadau da. Mae canlyniadau fel mae'n mynd i ddigwydd, maen nhw'n mynd i sgorio goliau, y cysondeb na sy'n mynd i wneud y gwahaniaeth. Cysondeb y seintiau newydd, dyna pam nhw ydy'r pencampwyr. Dyna pam nhw enillodd y gyngred y tymor cyn hynna, a'r tymor cyn hynna, a'r tymor cyn hynna. Mae un o'r clybiau yma, fel y Bala rwan, maen nhw'n gorau ffeindio'r cysondeb. Gret sgorio 5, chwarae'n dda, perfformio'n gret, sgorio efo bob cyfla. Ydyn nhw'n gallu gwneud hynna wthnos ar ôl wthnos. Dyna di'r cwestiwn, da ni'n gwybod yr ateb hyd yn hyn. Mae'n mynd i fod yn braf dilyn y stori fan hyn ar sgorio drwy gydol y tymor uwch gyngred Cymru, JD. Ni wedi cael gymaint o dymhorau, ble mae un tîm wedi bod yn rheoli. O, mae'n stori wahanol nawr, Hayes, oedd hwnna nôl at Burke. Dal yno, yn Aberystwyth yn gwneud digon i'w rhwystro nhw. Ni'n glywed pwy yw ser yn y gêm yn y man.
A rhyw deimlad a fi bydd yn gwisgo coch. Yn dweud mwy na hynny am nawr. Dwi'n gyrraedd y funud ola. Ond ie, y cysondeb. Os ni'n gweld y Bari, y Ceicona a'r Seintiau'n cystadlu, bydd ni'n ddifur gweld y Bari a Ceicona fori. Nawr o'r Barc Jenner. Ac hefyd ymateb i golli gêm, mae'n mynd i ddigwydd. Maen nhw'n mynd i giro i gilydd. Hayes eto, wedi cael digon o'r bel ystod i'r cae. Mendes ar y teg yn ôl. Spittle yn ôl fan hyn yn Aberystwyth, gath y gyfnod yma. Fe ddim wedi mynd o'i blaid ers symud i Geicona, gath e anaf. Yn dechrau heno i'r Bala. Dwi'n ni gyrraedd yr eiliadau ola o'r 90, amser yn cael ei ychwanegu yn amlwg. Ond mae'r ben o ran y gêm. Mae eisiau sylwebydd ar chi ddweud yna, mae'n 5 i ddim gyda'r eiliadau i fynd. 3 munud, a fydd yr artaeth ar ben o ran Aberystwyth. Sydd eto yn gwella. Hyfryd gweld gymaint o chwaraewyr ifanc lleol yn cael cyfle ar goedlan y parc. Ond ni'n cael gwers fach heno. Burke, dal i fynd. Tua'r eiliadau ola, wy'n glanio eto i Venables, gwedwch. Ond maen nhw eisiau mwy. A pham lai, Spittle yn awr ar rasgell dde. Venables yn codi. Fel pinball ar adegau yn y cwrt cosbi na. Aberystwyth yn clario. Well ni holi pwy yw ser yn y gêm, Malcolm? A dyma fo, Louis Robles, 2 gol heno a perfformiad o safon ganddo fo. Dangos y grefn naturiol am y gol gyntaf, wedyn y pwer am yr ailyn. Wedi cymysgu chwarae. Ac mae wedi bod yn perfformiad cyflawn a special gan y Bala a ella nhw sydd wedi gosod y safon rwan tymor hyn. 3 gol ar 10 tymor yma nawr ym mhob cystadleuaeth i'r Robles. Mae wedi cael 8 yn y gyngred. Wedi cael 2 hat-trick. Ti'n gwybod be, mae Venables yn anlwcus dom di chael i, ond dwi wedi gwneud digon o boteli champagne iddo fo dros y blynyddoedd. Digon teg. Burns yn gwneud digon i gael ddyn ôl. Wel, Smith, mae fe wedi chwarae'n dda. Bydd Henry Jones sy'n gael. Dych chi fed siwr o fod o. Na'n bas, mae mon yn glanio. Cyfle eto i Hayes yr eilydd. Sy'n gyfle arall i'r Bala. Honna fi mewn. Gwych gan Roberts. Chwarae teg i'r gol geidwad. Felly bod wedi cadw nhw yn y gêm, ond wedi cadw sgôr i lawr. A mae'r bediad arall de. Ond, y Conor Roberts eisiau clywed y chwiban ola. Hayes yn gwneud bob dim yn gywir. Lle mae Conor Roberts yn dechrau, i safle dechrau fo'n golygu bod o'n gallu cael ei lawr hynna. Os mae'n agosach at ei linell, mae'n amhosib cyrraedd hwnna'n cyrraedd y gornel uchaf hwyd. Ond gwaith da gan Hayes. Pan chi'n cyrraedd sefyllfa fel hyn, mae chwaraewyr fel Hayes eisiau profi pwynt pan maen nhw'n dod mlaen, achos dyn nhw'n cael gymaint o gyfleoedd. Mae llwyddiant yn bwydo llwyddiant, pawb eisiau bod yn rhan o'r hyn sy'n digwydd ar y cae. Smith eto. Tipyn o ddylanwad ar y gêm yma. Amgyffyrddiad gan Burns. Pwy sydd yno? Smith eto. Yn y cornel. Nes ym angen gwarchod y bil. Edrych am un arall. Mae chi'n ei gyrraedd yr eiliadau ola. Tipyn o ddatganiad gan y Bala heno. Gosod i stamp. A'r grym ymosodol yma. Yn fygythiad mawr. Ystol cysondeb hefyd. Fydd hi'n ddifur dros ben tua'r brig yn uwch Cyngor Cymru. Mae ddifur yn barod. Colin Caton. 16 o flynyddoedd yn ôl. Gyda'r Bala. Gymaint o amser yn ôl. Oedd e dal i chwarae yn chwaraeo'r reolwr. Wedi cael gymaint o lwyddiant dros y blynyddoedd. A rhaid yma'r tîm mwyaf cyffroes mae Colin Caton. Wedi i gasglu gyda Henry Jones yn y canol, yn gweu y cyfan, Venables yn taro 2 i'r Robles, Jones yn dachrau'r cyfan, sioe 5 seren, go iawn gan y Bala, sydd o fewn pwynt i'r brig yn uwch Cyngor Cymru, mwyn am bwynt mawr. Dyn ni'n ôl i drafod y cyfan, wedi'r egwyl.
Angofiwch y Bala oedd ei enw ar goedlan y parc y Chris Venables yng nghanol y cyfan fel arfer. 5-0 yn erbyn Aberystwyth. Louis Robles yn cael 2, Venables yn cael 2, Henry Jones yn dechrau'r cyfan hefyd. Yn noson wych i gryw Colin Caton sydd o fewn pwynt i'r brig yn uwch gyngrau'r Cymru erbyn hyn. Tymor difyr dros ben yn datblygu, a mae hynny'n cael ei ategu gyda'r sgôr o'r Parc Leitham. 3-1 i'r Dre Newydd yn erbyn Caernarfon, un o'r criw na. Tu ar brig, ond 4 pwynt yn gwahanol 5 ucha, a dyma'r tabl erbyn hyn. Drychwch ar hyn, jyst i ategu bod y Bala o fewn pwynt i'r brig a'r 2 uchan chwarae gilydd fori. Y Seintiau Newydd yn cwrdd â Caerfyrddin. Dewch i ni gael ymateb yn syth. Nicky John sy'n nghwmni. Boys o Bala. Chris, what a night, what a performance, what a result. Yeah, fantastic. Obviously, tough place to come, always is. And they're on a good run of form, so we came here expecting a tough task. But yeah, couldn't have gone any better, really. We're really pleased. Well, we just have to start with your first goal as well, Bala's third. Wow. Yeah, pleasing. I just discussed it before the game with one of the boys, and it's probably my first shot from outside the box this season, I think. So very, very pleased to see that going. Yeah. You got an assist on that first one as well. I don't think you even lifted your head, did you? You knew where Henry Jones was. Yeah, he was talking to me the whole time, to be fair. I think it went through Lee's legs in the end, so a bit of fortune. But yeah, it was pleasing to get the first goal, and we went on and did well from there. Question is, Louis, whose was the best goal? Was it his first or your second? No, I think his was better than mine, to be honest. No, it was nice, wasn't it? Yeah, I'll give him that one. And seeing this result now, last couple of weeks, another clean sheet again tonight, how far can this team go now? Yeah, it's got to keep pushing. Past few weeks been very positive for us, 2 clean sheets, which we haven't done all season really, so we've got to build on it and we're looking really good, yeah. You agree with that, Chris? Yeah, absolutely. Obviously, we've got some new players in from the summer and we're starting to build now. And it's just taking each game one at a time, and hopefully we can keep progressing. Well, listen, as I understand it, Louis, you get man of the match this evening, and that's because Chris has had too many of these bottles of champagne from Malcolm Allen over the years anyway. So, llongyfarchiadau, ser yn y gêm. Mae wyn o glestu glestu, mae meiaeth am hynny. Ni wedi clywed am y goliau. Dewch chi weld y goliau yn yr ail hanner na, yn enwedig. Dwy ddim ar yr egwyl. O'n gofyn i sut bydde Aberystwyth yn ymateb, ond, wel, tipyn y sioe gan y Bala. Ie, oedd Chris Venables di cael un just cyn yn doedd, ond y dyfarnwr yn penderfynu byna drosedd, do'n am byd o'i le fo hon. Am gol gan Chris Venables, ac dwi'n meddwl fydden ni'n gweld o'n ergydio bell, pyn bach yn fwy aml ar ôl hon, ond mae o'n mor gyffyrddus mewn meddiant, mae o'n anodd iawn dwy'n y bel oddi wrth Chris Venables, mae'n bwyllog mewn meddiant, mae'n chwilio am yr opsiwn, ac yr opsiwn oedd yr ergyd o bell. Mae'n 34 oed, mae'n chwarae mewn rôl gwahanol tymor hyn, a mae'n ffynnu ar y rôl yna dydy, a mae hwnna'n just touch o clas. 34 oed, a ti'n meddwl, ia. Beth am Robles, felly Malcolm, mae goliau fe werth i gweld hefyd. Wel, mae nhw yn, mae Robles, mae fe enw cywir dydy i fod yn bêl-droedwr, dwi'n meddwl, herwydd mae gen i ryw fatha ting bach oes i'r enw. A sbio hon, mae'n just Alan Shearer, diolch yn fawr, Puertoli, ond sbio lle mae o, lle mae'n cymryd yr ergyd. Mae o wrth, mae'n yr awyr. Mae'r 2 coes o yn yr awyr, mae hwnna'n sgil mor anodd, ond wedyn mae'r techneg yn gorfod bod yn berffaith, ac mi oedd hi. A mae rhai bod e'n gweld Mendes yn draws y gornel i lygad, bydde lot wedi tynnu allan fan yna, neu bydde ni wedi, ti'n meddwl? Ie, wrth gwrs, a dwi'n meddwl bod hwnna'n bas gan Henry Jones, dwi'n meddwl i gyffyrddi'r cyntaf, braidd yn drwm, sydd yn annisgwl iddo fo, a wedyn Robles yn penderfynu, reit, mae hon ymlaen i, dim problem o gwbl. Diolch yn fawr. Un gol fach arall, mae'n ymlaen i ni weld nhw ymddeiriadau gefnogwr Aberystwyth, ond ni ar mwynhau gweld y Bala yn ymosod, ond dyma'r bumed heno. Ond dyna oedd y gwahaniaeth, de. Y meddylfryd, yr agwedd, yr clinigol oedd y chwaraewyr, a eto Venables yn dilyn i mewn, just habits da. Erioed ar hyd i yrfa habits da. A enwedig i fod yn ôl i Aberystwyth, lle gath o gymaint o ddwyddiant ella, efo sgorio goliau. Mae wedi gwneud yn arbennig o dda. Dwi wrth y modd, sti. Goliau hynna mor bwysig i fi ar goliau, gath y gol gyntaf gath o. Erwydd 5 gath allan, mae'n just penio i fewn, syml. Oedd hi'n hynlled yn y lleiad i Aberystwyth. Dyma'r tabl o wain. Ni'n gwybod, ni'n mynd ymlaen am hyn, ond mae mor gyffroes tu ar brig. Mae'n agos dydi. Caernarfon yn colli heno, so nhw wedi gallu bod ar frig y tabl. Y Bala, mond wan da ni'n dechrau siarad amdano nhw o ddifri. Gwni weld sy'n maen nhw'n delio fo'r pwysau yna, ddau uchan chwarae gilydd fori. Mae'n hynod gyffroes, hynod gyffroes. Da ni angen y popcorn.
Rhaid ni hefyd, edrych ar dre newydd yma. Maen nhw'n di setlo i fewn i seithfed wan, maen nhw'n dal yn gysadlu am y chweched safle yna. A fori, mae Dyrwydd yn Cefn yn cwrdd â Met. Os ydy Dyrwydd yn ennill, bydden nhw'n gyfartal gyda Met. Mae dros y lle gyd. Ond ni wedi bod yn ysu am hyn, a chi'n teimlo weithio dros y seintiau, maen nhw wedi gosod y safon, ond mae'n mor braf gweld clybau eraill yn ei herio nhw. Wel, tymor hyn, nathon ni weld gosod y safon hyn o gan y Bala, ond y peth fel nath o ti dweud ar diwedd y gem yna, cysondeb ydy'r peth i'r Bala. Hyfryd, edrych ymlaen yn fawr amdani, yn ni'n cwyno ar ddechrau noson, bod ni bach yn oer, fi'n gweld y cotiau, gyda ffowc gyda ni fan hyn, di ysgoi y tan gwyllt, ond diolch yn fawr iawn am eich cwmni, lot mwy i ddod, gemau i ddod dros y penwthnos, ac uchaf bwyntiau di llun ar S4C, uchaf bwyntiau y wledd yma gan y Bala. Ni sôn falle bod nhw'n beryglus tymor yma, ni wedi cael y prawf heno ar goedlan y parc. Diolch yn fawr iawn am y cwmni, nos da i chi.